Ziouv Yesu ninh ganh hnangv naaiv gorngv jienv, zuqc faix-fim ging hnyouv mbungv zuov jienv yie. Yie daaih nyei hnoi za'gengh yaac taux faanx. Maaih mienh camv oix longc yie naaiv norm mbuox. Meih mbuo haih maiv fienx mborqv domh jaax-zung, caux haih gorngv doix bun lunx nyei fienx cuotv. Maaih dongh gamh nziex oix zuqc sienx wuonx Ziouv, setv mueiz nyei hnoi-liemh se maiv gaengh taux. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh nziex nzingc. Naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi-diec gorn cuotv. gamh nziex sienx dingc njoux Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh nziex nzingc. Naaiv deix sic ndongc haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi ndie gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih dingc jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv, aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dorngx, dongh wuonx baengc cuotv yiem gorngv naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc Njoux Ziouv Yesu. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic mienh muoz yiem naaiv dienx taaih, bun deix ziangh hoc laai gorngv waac zipv deix mienh muoz oc laah. Laengz zingh oc, gorqv-kaeqv, longx nyei saah? Longx nyei oc, longx nyei laah, longx nyei. Wuov yinh, wuov ong-daa nyei yinh oc, yietc zungv nyungc-nyungc sung nyei oc, liuc leiz ziangx oc, gorqv-kaeqv. Liuc leiz ziangx oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, liuc leiz ziangx. Mv gorngv yiem deix ih ziex hnoi diuh mbiungc camv deix buatc kouv deix yiem mv baac daaih se ziangx aqv. Biaa hnoi, mv zeiz biaa muonz juqv hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh duqv liuc leiz ziangx. Nor zorqv yie oc, zorqv yie bun taux fin-saeng oc, yie fuqv fin-saeng, zanc zoih fin-saeng caux zanc fin fin-saeng oc, duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. Baengh orn oc, fin-saeng mbuo. Fih hnangv nyei oc, yaac aengx zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Mienh dienx taaih oc, yiem naaiv leiz-baaix hmz oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic ih muonz doix zuqc oc, 10 hlaax saeng-7, 2022, 10 hlaax oc ih zanc naaiv. Zungv 10 hlaax zungv nangh taux ndaamv-hlaax ni siepv gorx, aengx maaih mbu'ziex hlaax, aengx maaih i hlaax lengh deix nor zungv dorng hnyangx aqv oc. Naaiv mienh muoz aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc, aengx nzuonx daaih yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz mbuo hiuv duqv gorngv buangh juqv dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Mv baac yie mbuo nyei yietc dauh fin-saeng doic oc, ninh maaih ninh gong zoux, ninh gong zoux mv gaengh ziangx oc. Hnangv naaiv nor zuov ninh mingh zoux gong oc. Kuv liemh fin-saeng ninh mingh zoux daaih ninh gong oc. Se gorngv ninh zoux ninh gong ziangx, ninh aengx daaih nqaang nzuonx daaih buangh mbuo yiem naaiv oc. Hnangv nor fih hnangv nyei mienh muoz aac, mbuo aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv deix camv dongh mbuo hoqc hiuv nyei gengh Laauc Yaangh Ging-Sou, ga'kengx maaih mueiz gorx gengh oc, aengx doix jienv naaiv deix camv yiem naaiv deix lungh ndiev nyei ziangh hoc dongh mbuo hoqc hiuv nyei dongh yaac fuqv fin-saeng mbenc jienv daaih njaaux nyei Ging-Sou gengh maaih ziex nyungc ga'kengx dongh gengh longx haic weic bun mbuo duqv hoqc hiuv ga'kengx. Gorngv haiz hnangv meih gorngv nor, gorngv nitv fatv ih jaax lungh ndiev. Ih jaax lungh ndiev ei jienv Ging-Sou mingh, za'gengh ei wuov Laauc Yaangh Ging-Sou hnangv nor mingh. Nor mbuo buatc ziex nyungc ziex nyungc cuotv za'gengh buatc hnangv nor nor doix haic. Hnangv naaiv laaix ih muonz mbuo mingh taux mbu'ziex laanh mienh nor, ih muonz naaiv hnangv nor daaih. Ih muonz mbuo nyei hoc dauh hungh hec heuc gorngv 144000 nor, mv baac yaac fuqv fin-saeng gorngv 144000, 144000 dauh I^saa^laa^en Mienh caux yiem fingx-fingx daaih nyei mienh oc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz mbuo duqv bieqc naaiv dienx taaih daaih, yietc nyungc dongh mbuo aengx juangc jienv zoux oc. Tov mbuo zatv bung ga'kaeqv. Tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ. Ga'kaeqv zatv bung nyei hnangv. Yie fungx camv dauh loh, yie fungx camv dauh loh. Yie mv baac fungx camv dauh oc. Laaic gorngv fungx naaiv diev mv bun nyei hlaax nyei. Fungx naaiv diev mv bun nyei hlaax. Gorngv jiex daaih nor, mienh muoz mbuo duqv bieqc daaih oc, nor mbuo zatv bun mbuo nyei doic oc, bun mbuo nyei doic, bun mbuo jiu-baang doic lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv deix ziangh hoc nyei Ging-Sou nyei hoc dauh ging longc buatc longc jienv haic, dongh mbuo oix zuqc hoqc hiuv liuz mbuo oix zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc oc, weic bun mbuo aengx jaa hnamv Tin-Hungh fatv jienv, hnamv Tin-Hungh camv jienv, camv jienv mingh oc, gorqv-kaeqv. Bun camv gunv hiaangx jienv mingh. Laengz zingh laaix ndau wuov, maaih deix oix jangx yie mv duqv mbuox meih gorngv, meih laaic zingh yiem Laauh Guoqv naaic, mv zeiz yiem Laauh Guoqv oc. A'ndorm mingh gorngv mingh ninh mbuo mv bun faaux cie ndaix aqv laah. Mingh taux ndiev cie ndaix zaamc mingh lorqc, ndiev Suvarnabhumi mingh taux wuov cie ndaix zaamc mingh. Naaiv caux jienv nyei janx-doic yie mbuo i laanh mingh, yie mbuo maaih deix gong mingh caangh laangh gong yiem wuov Laauh deic nor. Mingh daaih taux naaic nor, yie zorqv nyei passport cunv ninh mbuo laah. Cunv ninh mbuo, ninh mbuo mangc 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 naaiv, ninh mbuo aengx mangc mangc yie, mangc mangc diqv daaih mingh deix. Ninh gorngv, yie saauv meih passport naaic, mv zengc mv duqv 180 hnoi fai mv duqv taux 6 hlaax nyieqc niaa. Ninh gorngv, meih mv haih mingh oc. Ninh gorngv, meih mv haih mingh oc. Ninh gorngv, hnangv naaiv yie nongc nduov wuov mbuo nyei ID fai บัตรประชาชน duqv nyei fai? Ninh gorngv, duqv, mv haih mingh aqv. Ninh gorngv, yie za'naaic buoz-sic mingh za'naaic haaix duqv mingh ni, za'gengh yiem njiec naaiv mingh nor maah. Mv duqv mingh oc laah. Yie laaic duqv gorngv gorqv-kaeqv, zuqc bingx jienv maiv doic mbuox yiem naaic mbuo se bingx jienv oc, maanc hnoi mv duqv ndaix oc. Mv duqv ndaix. Bun bieqc yietc nzunc 180 hnoi liuz daaih duqv bieqc nyungc jiex daaih 180 hnoi. Mv zeiz ndau wuov nyei passport naaic, liuz hnyangx jeiv lamh nzengc nyungc. Nyei passport hnyangx jeiv lamh nzengc, ninh mbuo saauv daaih mv duqv 6 hlaax nyieqc, mv duqv 180 hnoi. Ninh gorngv mv bun mingh aqv. Naaiv yie zeiz houc hmuangx zaang lorqc, houc hmuangx zaang zoux norm siang aqv, zoux siang aqv. Mv baac hnamv daaih nyungc-nyungc nyei za'eix cuotv daaih longx nyei oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maaih longx nyei za'eix yiem nqa'haav, weic zuqc hiuv duqv gorngv gorqv-kaeqv kouv haic oc, gorqv-kaeqv aengx zuqc aengx mingh liuc leiz yinh zong oc, aengx maaih ziex nyungc nyei kouv nyei hnangv nor, gorqv-kaeqv aengx tiux mingh jiex laauv nor, hnangv nor duqv dingh njiec hitv kuonx oc, gorqv-kaeqv. Laah, se gorngv yie mingh wuov Laauh Guoqv norm nziex ih muonz hnangv duqv buangh, weic zuqc nyei janx-doic mingh wuov sekv-sekv nyei heuc ninh mv haiz internet jiu mv tong la'haaix, jiu mv tong loh, jiu ninh mv tong. Hnamv daaih ninh mbuo norm dorngx yaac ninh mbuo guon jienv internet nyei mv bei. Guon jienv internet se gorngv mbuox meih gorngv daaih seix jienv mangc gaax oc, dangh haaix nziex haih buangh doic fai mv buangh doic aqv. Ih muonz naaiv nor mv baac se Tin-Hungh mv bun mingh, yiem njiec naaiv se mbuo duqv buangh doic la'gauh longx hnyouv haic lorqc laah. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh yiem nyungc-nyungc maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Nor yiem norm qangx oc, bun qangx fin-saeng mbuo gorngv deix waac jiu tong oc, jiu tong caux mienh muoz oc, yiem fin-saeng aqv. O, a'hneiv haic, a'hneiv duqv da'nqaang buangh mbuo mienh muoz, a'hneiv mienh muoz yietc zungv aengx duqv jorm hnyouv nyei juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv mbuo nyei dienx taaih orqc. A'hneiv haic, wuov buatc mienh caux se jorm hnyouv nyei oix muangx Ging-Sou, se benx bun yie mbuo yaac fih hnangv nyei jorm hnyouv nyei oix mbenc Ging-Sou daaih, jienv mbuo hoqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Gaax nyungc se maiv maaih nyungc aqv. Ndau wuov tov Tin-Hungh tengx jienv ih ndorm ih hnoi mbuo aengx juangc jienv ndau wuov simv lorz Tin-Hungh nyei waac orqc. Buatc faaux lomc ni duqv ziex norm nor, fin-saeng aac. A'hnoi duqv dauh njaih. Duqv dauh njaih. Duqv nyanc njaih orv niaa. Mienh muoz daaih caux jienv nyanc njaih orv. Ok, a'hneiv haic, laengz zingh, laengz zingh. Hnangv naaiv nor, naaiv zanc-zanc fin-saeng aac, gorngv deix waac buangh mienh muoz oc. Longx hnyouv haic, a'hneiv haic duqv zipv mienh muoz bieqc naaiv dienx taaih daaih, mbuo juangc jienv kauv hoqc Ging-Sou longx haic. A'hneiv zipv ziex dauh oc. Yie mbuo wuov bung mv douc juangv jienv daaih loh. Yie mbuo California mv baac namx aqv. Lapv jienv lui. Yie sienx gorngv Janx-Taiv deic-bung, yie buatc Janx-Taiv kaux buatc yungz wuov wuom yiemx laangz, buatc ziex norm ziex norm laangz nyei, buatc zuqc wuom yiemx. Buatc maaih heiv sic, maaih dauh zinh ndaangc zoux ตำรวจ fai ih zanc ninh zuqc cuotv mingh liuz, ih zanc ninh weic norm dorngx qiex beiv orv, za'naaic da'nqaang mingh buonv fu'jueiv wuov. O, zeiz nyei, ging nzauh gorngv norm sic cuotv daaih zingh zoux bun Janx-Taiv mienh gengh ndortv hnyouv camv gorngv. O, korv-lienh gorngv deix fu'jueiv. A'hneiv zipv mienh muoz oc. Zanc-zanc ni duqv njaih fai? O, yie duqv mi'aqv. O, duqv njaih. O, caux jienv a'hneiv oc, caux jienv a'hneiv duqv njaih. Mv nor duqv taux, mbuo taux daaih, juangc jienv, mbuo juangc jienv zoux lungh hmuangx. Zanc Lin Fin-Saeng aac, gorngv deix waac buangh mienh muoz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. A'hneiv zorqv yie yietc zungv mienh muoz doic duqv buangh doic mbuo mienh muoz yiem naaiv dienx taaih mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv mienh muoz liouh hnyouv juangc jienv hoqc taux baac oc. Aamen. Aamen. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh. Buo dauh fin-saeng oc, gengh oc longc hnyouv nyei bun qangx duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv oc buangh doic yaac aengx juangc jienv taan Ging-Sou nyei waac laanh orn hnyouv laanh oc. Ga'naaiv kaav mbuo buangh deix mienh muoz oc, mangc gaax maaih deix mienh muoz bieqc naaiv daaih, ninh mbuo zuov jienv mbuo, mbuo gengh a'hneiv haic oc. Yietc zungv naaiv deix mienh muoz zanc-zanc mbuo maaih bungx cuotv dienx taaih oc, ninh mbuo mv bungx ndortv oc, liepc bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv ga'naaiv. Maaih camv laanh yiem naaiv oc laah, maaih camv laanh naaiv nduqc fiev daaih. Naaiv maaih da'goiv yiem naaiv, yie buatc camv laanh nyei, caux dauh zoih sai jaaux yiem naaiv, nduqc fiev daaih se laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Tov fungx bun nduov waac meih mbuo mienh muoz, dongh meih mbuo hiuv duqv ninh mbuo jiu-baang mau fai jiu-baang qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac fai, fungx bun ninh mbuo oc. Gorngv hnamv daaih yie fuqv fin-saeng mbenc jienv nor, orn duqv ninh mbuo hnyouv camv lorqc laah. Zeiz nyei ga'naaiv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai yiem Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm guoqv dongh ninh mbuo cuotv mingh zoux gong duqv bieqc daaih oc, mangc yiem naaiv Facebook fai YouTube ga'naaiv, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. Tov Tin-Hungh tipv qaqv mbuo fih hnangv nyei oc. Tov Tin-Hungh fih qaqv tengx jienv daux gaux weic naaiv dienx taaih nyei gong, bun mienh haih duqv muangx gauh camv jienv faaux. Tov bun cong-mengh fin-saeng mbuo lorqc, fin-saeng mbuo hnoi-hnoi mbenc, hnoi-hnoi mbenc, naaiv norm leiz-baaix cuotv nor ninh mbuo za'gengh jomc cong-mengh camv haic laac. Lengc jeiv nyei, fin-saeng mbuo oc, dongh mbenc Ging-Sou nyei oc, Tin-Hungh ganh bun qaqv bun cong-mengh oc, hnangv naaiv nor. Nor ga'naaiv ninh mbuo zipv mienh ziepc-ziepv deix oc, zipv deix mienh muoz yiem naaiv. Naaiv dauh oc, Naaiv Zou, Naaiv Zou oc, Naaiv Zou Yaangh oc, Manv Seng Saeqv Paanh, Maeqv Mungv Ndaa oc, Maanc Mbaan, Liuz Lakv oc, dorh Liuz Lakv yiem naaiv oc, dorh Yienh Henrik oc, Khun Saen Jaiv Mai, Qiv Witv Mai, dorh caux jienv dorh Meih Zou Paanh ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh oc, a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng caux yietc zungv mienh muoz doic yiem naaiv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv nor ga'naaiv. Caux dauh ndau wuov Meih Zou Paanh oc, ninh yiem Meiv Guoqv lorqc, dauh ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv aengx duqv buangh ndau wuov fin-saeng mbuo naaic, mbuo mv baac a'hneiv haic oc. Laengz zingh caux dauh Su Win Saax Saeqv Jaax oc, a'hneiv caux dauh Bienh Zanh Uv, Bienh Zanh Uv lorqc, Bienh Zanh Uv, daaih yiem ndau wuov Janx-Zei Deic-Bung, caux dauh Dangc Orn a'hneiv zipv oc, Dangc Manv, caux dauh Bungx Meih Ziou, Yingh Bux, maaih camv laanh nyei, caux dauh Dorc Goiv Saeqv Li yiem Meiv Guoqv wuov, caux dauh Goiv Saeqv Li, laengz zingh camv. Caux aa Ndaeqc Dorc, aa Ndaeqc Dorc bieqc daaih laac. Dongh nyei hnangv, Dorc Ndaeqc aac. Yunh Hiaang yiem naaiv loh, Yunh Hiaang fin-saeng oc, Yunh Hiaang fin-saeng. Caux jienv, ok, naaiv caux jienv oc, พิมพ์ กรัน โชคชัย เดชา oc, gorngv โชคชัย เดชา ก็ดูอยู่ พิมพ์ ตาราง เชิดชัย nor oc, ninh yiem naaiv mangc jienv nyei oc nor oc. Caux jienv Wan Naa yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih oc. A'hneiv nyei oc. Nor ga'naaiv nor mbuo gengh laengz zingh naaiv deix mienh muoz zanc-zanc dongh mbuo mbenc dienx taaih nyei gong cuotv naaiv, ninh mbuo mv guangc oc, mv guangc mbuo yaac bieqc naaiv daaih juangc jienv, juangc jienv mangc, juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv orn hnyouv yiem naaiv. Hnangv nor ga'naaiv nor norm ndaangc ziangh hoc, norm ziangh hoc oix jiez gorn nor, ga'naaiv duqv buatc daaih jangx Janx-Zoih fin-saeng gorngv wuov norm bieqc nyei fai dongh wuov nor ga'kaeqv duqv buatc, duqv buatc deix nor oix tov ga'kaeqv jiez gorn ndaangc mbuo oix juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng mbuo tov ga'kaeqv dorh mbuo daux gaux weic deix naaiv deix fu'jueiv nyei orqc, fu'jueiv nyei die maa ong-gux orqc, gengh ninh mbuo fu'jueiv oix ziex dauh, mbu'ziex dauh nor dongh oix zuqc nzuonx seix guangc maengc nyei ga'kaeqv. O, naaiv yie zungv nangc hiuv duqv mbu'ziex, yie hiuv duqv gorngv norm sic cuotv hnangv yiem yie mbuo nyei Taiv deic nor, yiem nitv diex Janx-Laauv bung ndau orqc, ninh nor hiuv duqv gorngv maaih dauh Janx-Baeng, ninh, yie zungv duqv doqc ndongc haaix muonc lorqc, mv baac hiuv duqv gorngv ninh zoux sic nyei jauv orqc, zuqc gorngv cuotv zuqc haih gamh nziex mv gorngv nyei orqc, ninh zoux waaic sic, ninh buonv bieqc mingh nor fu'jueiv faix nyei dorngx, ninh mbuo yungz fu'jueiv faix nyei dorngx wuov nor, ninh la'guaih bieqc naaic mingh, ninh mbuo zuqc ninh nyanc ndie, nyanc ndie biouv, ninh nor zoux hoic ninh fai zien-zien naaic ninh hnyouv nor maaih ziex nyungc mienh zaqc hunc jaa cai jienv ziex nyungc lorqc, zorqv ninh mingh zaah la'haaix ziex nyungc nor, ninh gorngv ninh nyanc ndie biouv la'haaix nor zoux bun ninh mv nzaang nor ninh buonv zien-zien nor hnamv daaih maaih sic ga'ndo naaic laac, maaih sic ga'ndo naaic. Ih jaax lungh ndiev mienh hnyouv za'gengh waaic camv haic. Ninh hnangv Ging-Sou mbuox mbuo nor, mienh nyei hnyouv waaic jienv mingh, mv haih longx jienv mingh. Mv gorngv mbuo hnangv haaix nor zorc, hnangv haaix nor hoqc Ging-Sou, doqc sou ndongc haaix guai, mv baac mv haih zorc mienh nyei hnyouv. Mienh hnyouv za'gengh buatc waaic jienv njiec, waaic jienv njiec hnangv naaiv jaax lungh ndiev. Mv deix sic naaiv laah, ndau wuov yie mbuo cuotv seix daaih yietc naaiv lauh yiem naaiv Taiv deic naaiv, mv haiz cuotv jiex mv nyungc sic, zorqv congx daaih buonv fu'jueiv faix, fu'jueiv faix, fu'jueiv mv haih zoux hnyouv bueix jienv naaic, buonv naaic mv haiz jiex mv deix sic aqv. Naaiv ih zanc naaiv Taiv deic nyei mienh dauh dauh hnyouv mun gorx, hnyouv mun gorx. Ninh mbuo cuotv kaux la'haaix mv baac ninh mbuo gamh nziex mv gorngv ndongc haaix, mv gorngv muonc, mv bun fangx cuotv la'haaix, gorngv deix baav bun mienh hiuv hnangv, weic zuqc naaic za'gengh coqv zuqc mienh hnyouv fai mborqv baqv zuqc mienh hnyouv mun haic. Naaiv mienh dauh dauh za'gengh mun hnyouv laah, cingx jaa yie mingh ndorm mingh ndiev maengx zueiz jienv ndiev maengx poux nyanc hnaangx mv baac nyanc hnaangx yietv zueiz jienv nyanc hnaangx ninh ndamv lai bun hnangv liuz zuqc gorngv deix sic aqv. Aengx zueiz jienv taxi mingh ndiev สนามบิน wuov mingh gau duqv mingh wuov, daaih ninh daaih gorngv deix sic cuotv daaih bun muoz. Se a'hmuangx yietc dauh yie zueiz jienv jiex yiem zingh maaiz njiec taux jiex ciex ndaix zaangc, faix norm ciex ndaix zaangc wuov nzuonx biauv, aengx geh jienv taxi daaih, taxi aengx daaih gorngv deix waac. Gengh se haiz ih zanc norm ziangh hoc nor, ndie wuov Taiv deic norm-norm dorngx nzamc taux mv deix jauv, gorngv taux mv deix jauv weic zuqc ninh za'gengh seix ndanc taux mienh nyei hnyouv camv haic laah. Hnangv nor tov ga'kaeqv daux gaux weic norm qangx oc. Liuz nor mbuo aengx daux gaux ndau wuov, tov Tin-Hungh gunv jienv ndau wuov mbuo nyei gong-mienh dauh baav orqc laah. Mbuo hiuv duqv gorngv dauh baav yiem ndau wuov norm baav dorngx dongh ndau wuov mv mbienc mbuox gorngv yiem haaix ndau, mv baac hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong nyei oc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc laah. Yie mbuo lungh zaangc Diex, yie mbuo za'gengh ceng meih Ziouv. Yie mbuo duqv gorngv meih Ziouv za'gengh hlo haic. Meih Ziouv za'gengh hiuv duqv nyungc-nyungc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo yiem naaiv norm baamh gen se maiv wuonv nyei baamh gen. Yie mbuo haiz ziex nyungc fienx daaih taux yie mbuo m'normh za'gengh yie mbuo haiz hnyouv mun, haiz yaac ga'lienh taux deix hmuangv doic buangh zuqc mv deix sic, buangh zuqc mv deix heiv nyei jauv, buangh zuqc mv deix waaic nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov meih Ziouv Tin-Hungh orn mv deix hmuangv doic nyei domh mienh, ninh maa, ninh die mbuo, ninh hmuangv doic mbuo dauh dauh zungv zuqc mv deix sic cuotv, dongh maaih dauh janx, dongh ninh nyanc liuz ndie maiv nangc nzang, ninh zorqv congx buonv ziex dauh fu'jueiv faix. Ziouv Tin-Hungh aac, mv deix sic naaiv za'gengh haiz yie mbuo haiz liuz yie mbuo ganh haiz hnyouv mun haic. Mv baac yie mbuo gorngv mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo wuov deix benx ninh mbuo domh mienh wuov deix ganh fatv ndongc haaix hnyouv mun, Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix kouv. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv orn hnyouv ninh mbuo oc. Tov meih Ziouv tengx ninh mbuo. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih buonc baav zungv sienx meih Ziouv nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh zuqc seix hnyouv camv haic yiem mv deix sic. Tov meih Ziouv ganh orn hnyouv ninh mbuo, yaac mv bun mv deix sic aengx cuotv yiem dieh norm guoqv dieh norm dorngx. Ziouv Tin-Hungh, tov meih korv-lienh, tov meih gunv jienv yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei hnamv haic nyei gorx-youz mienh muoz-doic cuotv mingh zoux meih Ziouv gong yiem dieh norm dorngx, dieh norm guoqv, dieh norm saengv, dieh norm deic-bung, corc buangh zuqc orqv sic kouv nyei. Tov meih Ziouv ganh gunv jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo, borng jienv ninh mbuo, mv bun ninh mbuo buangh zuqc hnyouv sic camv jienv faaux. Tov meih Ziouv ganh dorh ninh mbuo yaac bun cong-mengh ninh mbuo haih orn hnyouv, orn jiu-baang nyei mienh, yaac tengx jiu-baang nyei mienh yaac zunh meih kuv fienx jangv jienv mingh. Yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo aengx duqv nzuonx daaih naaiv buangh doic, yie mbuo tov zuiz meih Ziouv Tin-Hungh tengx dorh yie mbuo, mv gorngv yaac fuqv fin-saeng fai Zanc Fin fin-saeng fai Zanc fin-saeng tengx ninh mbuo oix gorngv nyei sic, tengx mbuo Ziouv gorngv nyei waac njaaux nyei Ging-Sou, tengx mbuo Ziouv zipv njiec, tengx mbuo Ziouv laengz nyei, tengx mbuo Ziouv orn jienv ninh mbuo, zipv cong-mengh bun ninh mbuo, yaac bun yie mbuo muangx nyei yietc zungv dienx taaih yiem naaiv yietc zungv maaih baeqv lengh laanh mienh naaiv yietc zungv haih duqv meih Ging-Sou orn hnyouv yie mbuo yaac tengx yie mbuo, yaac bun yie mbuo nyei lingh wuonh haih biouv haih henv jienv faaux. Yie mbuo sienx fim yaac hlo jienv mingh. Yie mbuo dorh ziex meih oc. Tov meih Ziouv dorh jienv ih muonz yie mbuo biei biaa laanh yiem naaiv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Tov meih Ziouv duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo dorh ziex daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Nor mienh muoz, yiem wuov norm leiz-baaix hmz oc, yie mv longx piatv yietc norm houx-dauh mingh yiem naaiv deix caamx mbuo juangc jienv hoqc hiuv oc. Lengc jeiv nyei gorngv taux setv mueiz nyei hnoi oc, mbuo zuqc buangh nyei naanc zingh oc, maaih ziex dauh maaz oc, maaih baeqc, maaih siqv, maaih jieqv. Liuz aengx mengh taux wuov norm leiz-baaix jiex daaih wuov, o, gengh yie da'nqaang mingh mangc oc, maaih ziex nyungc gengh longc jienv bun mbuo hoqc hiuv haic oc. Hnangv naaic nor hnamv jienv gorngv ih muonz yaac fih hnangv nyei, ih muonz yaac fih hnangv nyei, dongh mbuo aengx maaih nyei houx-dauh dongh yaac fuqv fin-saeng mbenc daaih taan bun mbuo. Hnangv naaic nor mbuo mbenc longx hnyouv oc, mbenc longx hnyouv juangc jienv aengx hoqc hiuv yiem naaiv deix setv mueiz nyei hnoi oc. Hnangv naaic nor mbuo juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc. Ndaangc nduov, bieqc mbuo Ging-Sou jauv daaih jangx nduov, laaix jangx fin-saeng, kaaix fuqv fin-saeng gorngv taux Janx-Taiv bung cuotv nyei sic oc. Bun mbuo jangx taux dongh jiex daaih mbuo duqv hoqc taux biei dauh maaz, domh naanc zingh bieqc naaiv baamh gen. Jangx taux da'nyeic dauh maaz maaih siqv, ninh se nduov geh maaz wuov dauh, geh jienv maaih siqv daaih yiem Laauc Yaangh 6 zaang 3, 4 yiemc. Gorngv taux gorngv ninh bun deic-bung maiv taaih baengh, faanv lunc daix jaax la'haaix. Nor nduov mbuo buatc taux gorngv zinh ndaangc nor mbuo kungx haiz naaiv deix jauv yiem naaiv America deic-bung, weic zuqc America deic-bung se hungh hec maaiz congx, hungh jaa bun baeqc fingx maaiz congx. Ei jienv ninh mbuo nyei domh leiz gorngv wuov baeqc fingx maaih leiz maaiz congx daaih dorh dengc hungh jaa, se gorngv hungh jaa maiv horpc, zoux mv horpc nor, nduov America deic-bung nyei baeqc fingx maaih mienh maaiz congx nor, maaih buonv horqc dorngh camv nyei. Mv baac yiem Janx-Taiv deic-bung hnoi cuotv daaih nyei sic buonv fu'jueiv daaih 38 dauh oc, liemh fu'jueiv domh mienh. Nor nduov buatc hungh jaa yiem Janx-Taiv bung gorngv taux gorngv, wuov Janx-Taiv deic-bung mv baac buonv jaax nyei jauv, longc congx nyei jauv gengh hlang haic. Nduov yie hnamv daaih mv zeiz daan Janx-Taiv bung norm-norm dorngx, ei jienv nduov Laauc Yaangh Ging-Sou mbuo duqv hoqc daaih, dorngx naaiv lungh ndiev se maaih mv deix faanv lunc nyei jauv, maaih mv dauh maaih siqv nyei hatc maaz, dongh cuotv daaih bun mbuo nyei mienh hnyouv waaic. Hnamv jienv nduov horpc zuqc kuh yiem kuh nyanc, yiem longx zoqc longx nyei jauv, nduov mv baac aengx maaih hnyouv waaic daaih, nor mingh nyanc ndie-biouv la'haaix, mingh zoux waaic nyei jauv, ceux lunc nyei jauv camv jienv mingh. Naaiv se benx bun mbuo buatc taux gorngv lungh ndiev gengh ei jienv Ging-Sou mingh aqv. Mienh muoz-doic aac, nduov mbuo gengh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc, gengh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mienh gengh ei jienv Ging-Sou gorngv wuov gorngv maiv taaih Tin-Hungh, maiv gamh nziex Tin-Hungh, maiv gunv Tin-Hungh aqv. Gengh bun Saadaan, bun nduov heh guaiv mienv wuov dauh gunv jienv mbuo nyei hnyouv liuz zoux waaic jienv mingh, doix-dekc jienv Tin-Hungh mingh, mbuo daaih maiv maaih baengh orn hnangv nor. Naaiv nor jiex daaih nduov mbuo duqv hoqc taux oc, mbuo da'nqaang daaih gorngv taux mbuo Ging-Sou, jiex daaih mbuo duqv hoqc taux nduov gorngv taux Laauc Yaangh 6 zaang gorngv taux nduov sou njunh maaih siec norm yienx, mbuo duqv hoqc liuz aqv. Taux da'yietv norm yienx maeqv mi'aqv, da'nyeic norm yienx maeqv mi'aqv, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc norm yienx maeqv mi'aqv. Hnamv daaih mienh muoz jangx duqv nyei orqc. Liuz aqv, taux da'cietv norm yienx, oix maeqv da'cietv norm yienx, yiem nduov wuov nzunc hnoi ninh maaih nduov wuov naaic se yiem da'yietv taux da'luoqc norm yienx se yiem 6 zaang. Nzunc hnoi mingh taux da'cietv norm yienx aeqv, mingh yiem 8 zaang, nqaeqv jienv 7 zaang. Naaiv benx hnangv deix Tin-Hungh aengx bun Laauc Yaangh Yo^han buatc ganh nyungc daaih nqaeqv jienv ndaangc koi da'cietv norm yienx aqv. Nor mbuo oix, ih muonz mbuo oix daaih juangc jienv hoqc taux gorngv hnyouv naaic da'cietv zaang dongh nqaeqv jienv da'cietv norm yienx naaic gorngv taux haaix nyungc. Naaiv yie buatc maaih dorngx dongh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic nyei. Liuz maaih dorngx dongh wuov tengx duqv mbuo, dongh wuov mbuo hoqc daaih taux da'yietv norm yienx mingh taux da'luoqc norm yienx, benx gamh nziex nyei jauv, benx wuov hiuang hienv nyei jauv. Mv baac daaih taux da'cietv norm yienx se aengx maaih jienv hiuang hienv nyei jauv mingh, mv baac aengx maaih dorngx dongh wuov a'hneiv nyei dorngx nqaeqv jienv da'cietv norm yienx se benx wuov da'cietv zaang. Da'cietv zaang. Naaiv ih hnoi mbuo daaih hoqc taux da'cietv zaang nyei jauv-louc, yangh da'cietv zaang. Yie bun hoc dauh gorngv nduov wuov, 144 cin dauh I^saa^laa^en Mienh caux yiem fingx-fingx daaih nyei mienh. Se gorngv mbuo mangc gauh camv nyei mienh porv mengh Ging-Sou se daaih gorngv taux mv deix domh naanc zingh yiem maeqv nqoi yiem da'yietv norm yienx mingh lorz da'cietv, da'luoqc norm yienx fai da'cietv norm yienx naaiv se yietc zungv oix cuotv daaih yiem wuov 7 hnyangx nyei domh naanc zingh. Nor wuov, naaiv deix 7 hnyangx nyei domh naanc zingh naaiv nor maaih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh porv mengh Ging-Sou nyei mienh, se maiv gengh hiuv dingc gorngv yiem haaix douc hnoi lungh ndiev. Maaih deix se duqv gorngv taux gorngv naaiv se nduov jiu-baang mienh duqv zipv faaux lungh mi'aqv. Liuz se daaih cuotv mv deix 7 hnyangx nyei domh naanc zingh. Mbuo jiu-baang mienh dongh sienx kaux Yesu nyei mienh naaiv, mbuo mv zuqc jiex naaiv 7 hnyangx nyei domh naanc zingh. Maaih deix gorngv, ov, mbuo zuqc jiex nyei. Maaih deix gorngv, ov, mbuo zuqc jiex 3 hnyangx bienx. Naaiv cingx jiex naaiv deix domh naanc zingh 3 hnyangx bienx liuz, cingx daaih nduov wuov aengx maaih domh naanc zingh nyei 3 hnyangx bienx, yietc zungv se benx 7 hnyangx. Hnangv nor nor, nduov wuov maaih deix gorngv, ov, mbuo yietc zungv Yesu mienh zuqc jiex 7 hnyangx nyei domh naanc zingh. Naaiv yie mv oix dorh mv deix jauv daaih nzaeng camv. Naaiv weic zuqc mbuo mangc Ziouv Yesu ganh yaac mv duqv mbuox mbuo gorngv, yie dorh mbuo faaux ndaangc 7 hnyangx nyei domh naanc zingh oc. Naaiv ninh zungv aengx mbuox mbuo fih hnangv nyei gorngv nduov wuov mbuo zuqc faix fim, mbungh jienv taux ninh oix daaih nyei ziangh hoc maaih domh naanc zingh. Ninh se nduov wuov mbuo laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv mbuo gengh duqv zipv faaux ndaangc 7 hnyangx nyei domh naanc zingh, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv nduov wuov mbuo zuqc yiem jienv domh naanc zingh nyei qangx, mbuo yaac nduov wuov haih duqv maaih naaiv deix nduov wuov da'cietv zaang dongh gorngv taux naaiv oc, bun mbuo duqv buatc taux gorngv nduov wuov Tin-Hungh ninh yaac ziux goux mbuo fih hnangv nyei. Tin-Hungh yaac nyei qaqv nyei lingc yaac oix caux jienv mbuo dongh yiem, mbuo yaac maaih wuonv dorngx fih hnangv nyei. Hnangv nor, nor mbuo daaih mangc taux da'cietv zaang oc, da'cietv zaang yiem Laauc Yaangh Sou oc, da'cietv zaang. Mbuo mangc nduov wuov da'yietv yiemc, da'yietv yiemc gorngv taux, nqa'haav yie buatc biei dauh fin-mienh souv jienv ndau-beih nyei biei bung gorqv, hatc jienv biei bung nziaaux, weic maiv bun nziaaux buonc ndau-beih fai koiv fai haaix diuh ndiangx. Naaiv se yiem da'luoqc norm yienx, koi liuz da'luoqc norm yienx, dongh da'luoqc norm yienx se gorngv taux da'luoqc nyungc naanc zingh. Naaiv se naaiv nyungc naanc zingh se daaih ging borqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh daix, mingh ndau wuov wuonx loh la'haaix. Maaih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc guangc maengc weic sienx fim, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv ndau wuov mingh taux yiem ziec-dorngh yiem Tin-Hungh wuov, ninh mbuo duqv yiem wuov daux gaux jouh Tin-Hungh, naaic gaax Tin-Hungh, haaix zanc Tin-Hungh cingx daaih oix tengx ninh mbuo jauv win, dongh zoux dorqc ninh mbuo wuov. Liuz Tin-Hungh gorngv oix zuqc zuov taux buangv soux mouc, zuov taux ndau wuov mbuo jiu-baang mienh muoz zuqc ging borqc buangv soux mouc, liuz Tin-Hungh cingx daaih liuc leiz. Naaiv ndau wuov yiem da'luoqc norm yienx nqaeqv jienv liuz, cingx daaih gorngv taux naaiv da'cietv zaang, da'cietv zaang. Yietv taux da'cietv zaang nor, Tin-Hungh bun Yo^han duqv buatc taux gorngv ndau wuov maaih biei dauh fin-mienh, biei dauh fin-mienh yiem biei bung gorqv hatc jienv biei bung nyei nziaaux, weic maiv bun nziaaux buonc ndau-beih fai koiv fai haaix diuh ndiangx. Mbuo daaih mangc gaax maaih hnyouv eix leiz gorngv taux biei dauh fin-mienh yiem biei bung gorqv nyei lungh, ndau wuov hatc jienv nziaaux mv bun daaih hoic naaiv baamh gen ndau-beih. Mbuo haih mangc yiem ganh norm dorngx nyei Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou. Ye^le^mi 49 zaang 36 yiemc gorngv taux nziaaux nyei jauv. Yie oix bun biei bung nziaaux yiem biei bung lungh buonc daaih taux Elaam. Yie oix bun ninh mbuo gan wuov deix yietc zungv nziaaux nzaanx mingh. Wuov deix zuqc zunc cuotv Elaam nyei mienh maiv maaih yietc norm guoqv ninh mbuo maiv taux. Hnangv naaic mbuo duqv buatc taux gorngv Tin-Hungh oix dingc zuiz Elaam Mienh, oix bun nziaaux buonc daaih. Hnangv naaic mv deix biei dauh fin-mienh dongh dangv jienv nziaaux maaih eix leiz gorngv ndau wuov mv deix biei dauh fin-mienh naaiv, Tin-Hungh bun ninh maaih lingc, mv bun maaih naanc zingh, mv gaengh bun naanc zingh nyei jauv dingh njiec, mv gaengh bun naanc zingh nyei jauv aengx maaih jiex mingh wuov nyungc, bun ninh dingh douc hnangv nor. Se m'nziex maaih eix leiz gorngv taux biei bung nziaaux, se maaih eix leiz gorngv taux hnangv jiex daaih mbuo duqv hoqc corc biei dauh maaz wuov, maaih jieqv, maaih baeqc, maaih siqv, maaih jieqv, maaih maengc lunx. Mv deix biei dauh maaz naaiv dorh biei nyungc naanc zingh daaih naaiv baamh gen wuov oc. Nor ndau wuov m'nziex haih benx maaih eix leiz hnangv nor. Mv baac gauh camv se ei naaiv Ye^le^mi Sou se gorngv taux mv deix biei dauh fin-mienh dongh dangv jienv nziaaux naaiv maaih eix leiz gorngv taux gorngv dangv jienv naanc zingh oc, bun ninh ndau wuov duqv naanc zingh nyei jauv dingh njiec yietc douc nor, hnangv nor, dingh njiec yietc douc nyungc. Weic haaix diuc bun naaiv naanc zingh dingh njiec? Se yiem da'faam yiemc, yiem da'faam koiv fangx gorngv taux da'faam yiemc. Da'faam yiemc, yiem da'cietv zaang da'faam yiemc gorngv, ninh gorngv, maiv dungx gaengh zoux waaic ndau-beih caux koiv caux ndiangx, zuov yie nqaapv jienv yienx yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei bou nyei biorngh. Oix maaih ndau wuov nqaapv jienv yienx Tin-Hungh nyei bou nyei biorngh. Hnangv nor, zuov taux ndau wuov Tin-Hungh oix dorh yienx daaih nqaapv jienv Tin-Hungh nyei bou nyei biorngh, cingx daaih ndau wuov aengx bun maaih naanc zingh mienh wuov hingv. Liuz aeqv, yiem da'feix yiemc gorngv, yie yaac haiz gorngv duqv nqaapv yienx wuov deix mienh nyei soux mouc. Fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh yietc zungv maaih 144,000 dauh duqv nqaapv yienx. 144,000 dauh duqv nqaapv yienx. Se ndau wuov eix leiz se 144,000, yie mbuo Meigaa mienh gorngv, fai Jaav-Zei mienh muoz yaac fih hnangv nyei gorngv taux 144,000. Fai Janx-Taiv mienh haih gorngv ndau wuov 144,000, hnangv nor, ndau wuov, naaiv yietc zeiz se benx ndau wuov yietc zungv deix mienh. Se gorngv mbuo mangc borqv mingh 144,000 mv deix mienh naaiv se ndau wuov benx I^saa^laa^en Mienh nyei 12 fingx oc. I^saa^laa^en Mienh nyei 12 fingx haih duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx ninh mbuo biorngh. Mv baac mv deix I^saa^laa^en Mienh 12 fingx naaiv se dongh haaix deix? Se dongh yiem domh naanc zingh nyei ziangh hoc ninh mbuo duqv goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh duqv goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc yiem da'luoqc, da'cietv, da'betv yiemc mingh, se gorngv jienv mv deix I^saa^laa^en Mienh nyei se yiem 12 fingx I^saa^laa^en Mienh. Yietc fingx naaic 12,000. Yietc fingx 12,000, 12,000, 12 fingx aeqv, benx 144,000 I^saa^laa^en Mienh duqv goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo hnyouv ngaengc maiv sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo hnyouv ngaengc maiv sienx kaux Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv, mv sienx gorngv Yesu benx Ma^si^yaa, dongh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, dongh fungx daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Yiem ndau wuov Ging-Sou mbuo duqv buatc taux maaih deix baav I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv nyei, mv baac ninh mbuo gauh camv ninh mbuo sienx ei Loz-Ging-Sou, Loz-Ngaengc Buv, ninh mbuo mv sienx Ziouv Yesu. Ninh mbuo mv sienx Ziouv Yesu. Hnangv naaic, I^saa^laa^en Mienh doix-dekc Ziouv Yesu, dorh Ziouv Yesu mingh ding sin zaangc jaax, yaac ninh mbuo yaac maiv sienx gorngv Yesu benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ninh mbuo gorngv Yesu naaic benx mangc mv faaux mueic Tin-Hungh, liepc ninh ganh gorngv ninh benx Ma^si^yaa naaic benx ndau wuov mangc mv faaux mueic Tin-Hungh, zoux ndau wuov mangc piex Tin-Hungh. Hnangv nor, ninh mbuo doix-dekc Ziouv Yesu. Taux ih zanc I^saa^laa^en Mienh yaac doix-dekc Ziouv Yesu fih hnangv nyei. Maaih sienx Yesu nyei mienh za'gengh zoqc haic. Liuz mv baac yiem Lomaa Sou oc, Lomaa Sou 19 zaang, 11 zaang, Lomaa Sou 11 zaang, ndau wuov 25 yiemc, 25 yiemc mingh taux 26 yiemc, gorngv taux I^saa^laa^en Mienh gorngv, Gorx-youz aac, maaih diuc maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei zien leiz. Naaiv se mv duqv ziux bun mbuo mangc oc. Mv baac yiem Lomaa Sou 11 zaang 25 yiemc gorngv, Gorx-youz aac, maaih diuc maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei zien leiz yie oix bun meih mbuo hiuv, weic bun meih mbuo maiv ceng ganh maaih cong-mengh. Se dongh naaiv aqv, I^saa^laa^en Mienh maiv zeiz oix yietc liuz hnyouv ngaengc, kungx ngaengc taux Janx daaih bieqc Tin-Hungh nyei buangv sou mouc. Hnangv naaic, Tin-Hungh oix njoux I^saa^laa^en nyei yietc zungv mienh, hnangv Ging-Sou gorngv nor, Njoux mienh wuov dauh oix yiem Si^on Zingh daaih zorqv cuotv Yaakopv nyei zeiv-fun zoux nyei yietc zungv waaic sic. Hnangv naaic, ei naaiv mbuo duqv buatc taux ndo wuov Baulo duqv njaaux taux gorngv mbuo mv dungx mangc piex I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh ih zanc hnyouv ngaengc doix-dekc Tin-Hungh, mv baac maaih norm hnoi mbuo Janx nyei guoqv, ganh norm guoqv nyei mienh goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh gaux sou mouc, I^saa^laa^en Mienh aengx oix goiv hnyouv. Hnangv naaic se gorngv mbuo mangc naaiv nor, ninh doix naaic Laauc Yaangh Ging-Sou da'cietv zaang gorngv nyei waac, gorngv maaih hnoi I^saa^laa^en Mienh oix goiv hnyouv daaih sienx kaux Tin-Hungh. Aeqv, dongh naaic douc hnoi se yiem jienv domh naanc zingh nyei qangx. Yiem jienv domh naanc zingh nyei qangx. Lungh ndiev maaih domh naanc zingh, mv baac jiu-baang yaac zunh jienv kuv fienx mingh, zunh jienv kuv fienx mingh. Hnangv mbuo buatc ndo wuov yiem da'luoqc norm yienx gorngv nor, mv deix ziepc zuoqv nyei jiu-baang naaic corc zunh jienv kuv fienx mingh. Ninh mbuo gengh ndo wuov maiv korv-fiqv ninh mbuo nyei maengc weic zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, aengx duqv mienh goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Aeqv, deix mienh dongh goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh, zunh ziepc zuoqv nyei zunh kuv fienx deix mienh, yiem naaic domh naanc zingh, mv gunv maaih ging-borqc ndongc haaix hlo, deix mienh naaic benx I^saa^laa^en Mienh caux jienv, aeqv, benx ganh fingx dongh ndo wuov yaac goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh caux jienv. Hnangv nor nor, mbuo duqv buatc taux gorngv ndo wuov dongh deix mienh aqv, dongh Tin-Hungh gorngv mbuox fin-mienh gorngv heuc dangv jienv naanc zingh, biei bung gorqv nyei nziaaux, mv dungx gaengh daaih zoux waaic lungh ndiev mienh, weic Tin-Hungh oix nqaapv yienx mv deix mienh, dongh maaih I^saa^laa^en Mienh 12 fingx, dongh goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh naaiv, benx wuov 144,000 naaiv, mbuo goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Nor gorngv taux nqaapv yienx, mienh muoz, nqaapv yienx maaih hnyouv eix leiz. Nqaapv yienx se maaih eix leiz beiv hnangv ndau wuov gorngv mbuo maaih zoux ndau-sou fai gorngv mbuo mingh bun hungh jaa nqaapv jienv yienx gorngv naaiv nzong ndau benx yie nyei ndau. Naaiv hungh jaa nqaapv jienv yienx, naaiv nzong ndau za'gengh benx mbuo nyei ndau. Ganh dauh zorqv mingh mv duqv. Haaix dauh oix dorh mbuo nyei mingh maaiz maaic la'haaix mv duqv, weic zuqc naaic benx mbuo nyei, maaih yienx nqaapv jienv nyei, gorngv dingc gorngv naaic benx mbuo nyei, benx yie nyei mi'aqv nyungc. Fih hnangv nyei, haaix dauh dongh Tin-Hungh nqaapv yienx, wuov dauh naaic benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Wuov dauh naaic benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Weic zuqc Ging-Sou ndau wuov gorngv ziex norm dorngx gorngv taux Tin-Hungh oix nqaapv yienx mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. E^fe^so da'yietv zaang yaac gorngv taux Tin-Hungh bun Singx Lingh nqaapv jienv yienx mbuo. Liuz yiem da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang yaac gorngv taux Tin-Hungh bun Singx Lingh nqaapv yienx mbuo benx dingc zinh, dingc daaih benx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo aengx duqv buatc taux yiem ndau wuov da'yietv Ti^mo^tai, da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang 19 yiemc. Ging-Sou gorngv, mv baac Tin-Hungh liepc daaih nyei gorn-ndoqv se wuonv haic, yaac maaih yienx nqaapv jienv gorngv, Ziouv hiuv duqv haaix dauh zoux ninh ganh nyei mienh, yaac gorngv haaix dauh nyiemc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh oix zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic sic. Yiem naaiv mbuo duqv buatc taux gorngv nqaapv yienx joux waac maaih eix leiz gorngv taux gorngv wuov Tin-Hungh zieqv duqv mbuo yietc dauh yietc dauh nyei. Tin-Hungh zieqv duqv mbuo yietc dauh yietc dauh nyei mbuox nyei, gorngv mbuo benx ninh nyei mienh. Mbuo mangc gaax, maanc guoqv mienh, maanc fingx mienh deix sienx kaux Tin-Hungh buangv lungh ndiev nzengc. Tin-Hungh maiv la'kuqv yietc norm mbuox. Tin-Hungh hiuv duqv yie nyei mbuox, Saan Luangh Yauh Fuqv, Tin-Hungh hiuv nyei. Maaih fu'jueiv mbuox, maaih domh mienh mbuox, Tin-Hungh hiuv nzengc. Tin-Hungh maiv la'kuqv yie. Tin-Hungh hiuv duqv Zanc Fin fin-saeng, Tin-Hungh hiuv duqv ndau wuov Laaix Jiem fin-saeng, Tin-Hungh hiuv duqv Kaeqv Fuqv fin-saeng, hiuv duqv deix mbuo mbuox Zanc-Zoih norm mbuox Tin-Hungh hiuv nyei. Ninh mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx nyei, gorngv benx ninh nyei yaac maiv bun yietc dauh dingx laaih. Yie ganh nor, yie gengh mongh ndongv. Se gorngv Tin-Hungh hnangv yie mongh ndongv nor, yie za'gengh ndau wuov maiv haih jangx duqv mienh muoz nyei mbuox. Maaih dauh gux nor, ndau wuov daaih njaaux yie mbuo yiem Cing Kamv, wuov zanc yie yiem Janx-Taiv deic-bung. Yie naaic gaax, Gux aac, sienx Tin-Hungh nyei aqv. Dauh gux gorngv, Aav, meih naaic gengh kuh jatv daic aqv. Meih ganh dorh yie jiex wuom nyei leiz, meih gorngv naaic gaax yie sienx Tin-Hungh. Gengh mongh ndongv nyei oc, gengh la'kuqv duqv dorh mienh jiex wuom nyei leiz cingx taux Tin-Hungh samh daaih nyei, mv baac ndau wuov liemh zungv maiv jangx taux ninh mbuo, mv buangh siec hietc hnyangx hnangv, la'kuqv ninh yaac hnangv naaic. Mv baac Tin-Hungh maiv hnangv nor la'kuqv mbuo, ninh gengh nqaapv jienv yienx mbuo, ninh gengh zieqv duqv mbuo. Ziouv hiuv duqv haaix dauh zoux ninh ganh nyei mienh. Da'yietv, ndau wuov, da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang 19 yiemc gorngv taux Ziouv hiuv duqv haaix dauh zoux ninh ganh nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh nqaapv jienv yienx. Maiv daan I^saa^laa^en Mienh hnangv dongh duqv nqaapv yienx. I^saa^laa^en Mienh se dongh duqv goiv hnyouv yiem naaic domh naanc zingh nyei qangx, Tin-Hungh nqaapv jienv yienx ninh mbuo. Lengc jeiv nyei naanc zingh nyei qangx naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nqaapv yienx haaix dauh yiem domh naanc zingh nyei qangx, Tin-Hungh gengh maiv bun mbuo zuqc hoic mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Maiv gunv mbuo buonv-sin zuqc ging-borqc zuqc hoic, mv baac mbuo nyei lingh wuonh Tin-Hungh mbenc ziangx tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx, bun mbuo duqv yiem, mbuo mv zuqc, mbuo maiv haaix dauh haih zorqv duqv mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh. Jiex daaih, mbuo aengx buatc taux maiv daan I^saa^laa^en Mienh hnangv, dongh duqv nduov juangc jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien houc Tin-Hungh, houc Ziouv Yesu, buoqc zaangc Ziouv Yesu, benx yietc norm, benx wuov leiz-baaix, wuov hlo haic nyei leiz-baaix, hlo haic nyei leiz-baaix. Fingx-fingx mienh, norm-norm dorngx nyei mienh duqv juangc jienv houc Ziouv Yesu. Yiem nduov da'juov yiemc gorngv taux naaiv deix sic jiex liuz, yie mangc ziouc buatc mienh camv haic. Jiex mingh wuov norm fangx yiem da'juov yiemc. Naaiv deix sic jiex liuz, yie mangc ziouc buatc mienh camv haic, maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zienx. Ninh mbuo yiem maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih souv jienv hungh weic caux ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo zuqv jienv lui-ndaauh-baeqc, buoz nanv jienv daauh-normh, yaac heuc qiex mbui nyei gorngv, Njoux en yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh, caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih. Yietc zungv fin-mienh souv wuov weih gormx hungh weic caux mienh gox wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv yaac puoqv njiec ndau baaix Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Aamen. Naaiv benx hlo haic nyei leiz-baaix, dongh wuov buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh. Yietc zungv mv deix mienh zuqv jienv lui-baeqc, lui-ndaauh-baeqc, yaac nduov wuov yiem maanc fingx daaih, maanc nyungc waac daaih. Liemh mbuo mienh waac yaac yiem wuov, liemh Baeqc-Miuh mienh muoz yaac yiem wuov, Caux Zeiv mienh muoz yaac yiem wuov. Maanc nyungc waac daaih souv jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh. Lui-baeqc se hitv dangh mbuo duqv mangc taux gorngv lui-baeqc naaic se ninh mbuo yiem wuov lui-baeqc naaiv se gorngv taux wuov, se gorngv mbuo mangc yiem 14 yiemc, lui-baeqc se ba'gi yungh dorn nyei nziaamv nzox mbuo nyei maengc cing-nzengc daaih, cingx daaih maaih naaiv lui-ndaauh-baeqc. Bun cing taux gorngv mbuo zipv kaux Ziouv Yesu nyei mienh, duqv Ziouv Yesu nyei nziaamv, ba'gi yungh dorn se Ziouv Yesu nyei nziaamv, duqv nzaaux nzengc mbuo, mbuo cingx daaih zuqv lui-baeqc yiem Tin-Hungh nza'hmien benx cing-nzengc nyei mienh, yiem Tin-Hungh nza'hmien nyungc. Liuz aeqv, nanv jienv daauh-normh. Mienh muoz jangx duqv nyei fai? Daauh-normh, dongh Ziouv Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh nqa'haav wuov nzunc wuov, Ziouv Yesu geh jienv Maa^li, yietc zuangx mienh camv jaiv ninh mbuo nyei lui dimc ndau bun Yesu yangh. Liuz aeqv, ndau wuov nanv jienv daauh-normh, heuc ndau wuov Ho^saa^naa, Ho^saa^naa bun Ziouv Yesu. Naaiv bun cing taux gorngv benx ceng nyei jauv, sung daauh-normh faaux, huingx mingh huingx daaih, naaic benx ceng nyei jauv. Ziouv liuz naaic daauh-normh aengx maaih eix leiz taux hingh jiex nyei maengc. Naaiv nzunc aqv, mbuo duqv hingh jiex. Dongh naaiv aqv, hiuang orqv maiv gunv ndongc haaix, maaih naanc zingh maiv gunv ndongc haaix, mv baac Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh sienx ninh mienh duqv hingh jiex. Hnangv nor, mbuo maaih hingh jiex nyei maengc. Mbuo maaih dongh wuov, maaih haaix nyungc haih daaih hoic duqv zuqc mbuo. Nziex haih dorh hoic duqv zuqc mbuo buonv-sin, mv baac mbuo nyei zien maengc se mbuo nyei yietc liuz nyei maengc wuov, maiv maaih haaix nyungc haih hoic duqv zuqc. Mbuo duqv hingh jiex mi'aqv. Hnangv nor, yietc zungv hiuang orqv nyei jauv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv hingh jiex, duqv buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh. Naaiv se wuov benx yietc norm fangx bun taux mbuo, tengx mbuo maaih lamh hnamv, yiem jienv domh naanc zingh nyei qangx, mbuo maaih yienx nqaapv jienv benx Tin-Hungh nyei mienh, dongh Tin-Hungh maiv guangc mbuo yietc dauh. Gorngv mbuo, O, naaiv yie buangh domh naanc zingh naaiv, Tin-Hungh la'kuqv yie, Tin-Hungh guangc yie, mv zeiz. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei, Tin-Hungh zieqv duqv mbuo nyei, yietc dauh yietc dauh nyei. Mv gunv mbuo zuqc siouc kouv yiem mbuo nyei buonv-sin fai, mv baac mbuo nyei hnyouv maaih lamh hnamv. Cingx daaih gorngv ni, haaix dauh doqc naaiv Laauc Yaangh Ging-Sou gengh benx maaih orn-lorqc, weic zuqc mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih wuonv haic nyei maaih lamh hnamv nyungc. Jiex daaih 11 yiemc oc. 11 yiemc, yiem da'cietv zaang, mbuo duqv buatc taux gorngv, yietc zungv fin-mienh souv weih gormx hungh weic caux mienh gox caux wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv, yaac puoqv njiec ndau baaix Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Aamen. Aamen. Ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo nyei Tin-Hungh yietc liuz maaih njang-laangc, maaih cong-mengh, maaih mengh hoc, maaih lingc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Yiem jienv naaiv nyungc qangx ceng Tin-Hungh, maaih wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux deix mienh gox. Mienh gox, 24 dauh mienh gox se gorngv taux mbuo yiem loz-ngaengc buv sienx kaux Tin-Hungh nyei 12 fingx I^saa^laa^en Mienh, aengx caux yiem siang-ngaengc buv nyei jiu-baang, dongh wuov goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, lomh nzoih juangc jienv ceng Tin-Hungh, caux fin-mienh, aengx caux biei dauh nangh nyei ga'naaiv, se dongh wuov yietc zungv gan Ziouv Yesu nyei mienh, dongh wuov Matv^taai, Maako, Lugaa biei buonv Ging-Sou gorngv taux Yesu nyei fangx zeiv, yietc zungv duqv sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh duqv juangc jienv buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh. Hnangv nor, naaiv benx norm domh fangx dongh wuov orn hnyouv haic, benx hingh jiex nyei domh fangx. Yiem jienv naanc zingh nyei qangx, mbuo Giduc mienh duqv hingh jiex, duqv wuonv haic, duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx mbuo. Maiv gunv I^saa^laa^en Mienh fai mbuo Janx fih hnangv nyei, duqv Tin-Hungh maiv guangc mbuo hnangv nor. Liuz jiex daaih, yiem 14, 15 yiemc, bun mbuo mangc naaiv liuz bun mbuo duqv buatc taux da'cietv zaang gorngv nyei jauv-louc. 14 yiemc gorngv, ninh ziouc mbuox yie, naaiv deix mienh se yiem wuov nzunc nyei domh naanc zingh cuotv daaih. Maaih mienh naaic gaax, mv deix domh guanh mienh naaiv yiem haaix cuotv daaih, yiem haaix daaih nyei mienh? Yo^han gorngv nduov, meih hiuv nyei. Meih naaic yie nor meih hiuv nyei. Liuz aeqv, nduov, liuz aeqv, ninh ziouc porv mengh bun Yo^han duqv bieqc hnyouv gorngv, mv deix domh guanh mienh naaiv se yiem haaix cuotv daaih. Yiem 14 yiemc gorngv, ninh ziouc mbuox yie, mbuox Yo^han gorngv, naaiv deix mienh se yiem wuov nzunc nyei domh naanc zingh cuotv daaih. Ninh mbuo longc wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv nzox ninh mbuo nyei domh lui-ndaauv baeqc daaih. Weic naaiv ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei hungh weic nza'hmien ziangh hnoi ziangh muonz nyei zaangc Tin-Hungh. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv, fu-sux Tin-Hungh. Zueiz jienv hungh weic wuov dauh oix caux ninh mbuo yiem, beu jienv ninh mbuo. Yiem naaic mingh ninh mbuo yietc liuz maiv ngorc yaac maiv nqaatv aqv. Mba'hnoi fai nyutc douz puix maiv zuqc ninh mbuo. Hnangv naaic, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh duqv yiem jienv Tin-Hungh nza'hmien liuz aeqv, maiv zuqc ngorc, maiv zuqc nqaatv. Yiem naaiv se ndau wuov porv mengh mingh camv nyungc nyei oc. Ndau wuov maaih deix porv mengh gorngv douc Ging-Sou se gorngv taux duqv mingh yiem jienv tin-dorngh aqv. Yiem jienv tin-dorngh aqv. Liuz aeqv, ndau wuov naaic se gorngv taux dongh wuov mbuo yietc zungv ndau wuov Giduc mienh duqv bieqc tin-dorngh mi'aqv. Yiem jienv tin-dorngh nyei ziangh hoc, ndau wuov Tin-Hungh bun naaiv norm fangx daaih borqv jienv, ndau wuov yiem naaiv naanc zingh nyei ziangh hoc hnangv. Mv baac maaih deix gorngv ndau wuov porv mengh gorngv naaiv se daaih yiem jienv naanc zingh nyei ziangh hoc aqv. Liuz mbuo Giduc mienh aeqv, ndau wuov dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh aeqv, mv gunv aengx maaih domh naanc zingh mingh wuov douc naaic, mbuo mv zuqc nzauh aqv. Mbuo mv zuqc nzauh aqv nyungc, zuqc mbuo duqv nqaatv jienv yienc aqv. Mv baac hnangv haaix yaac baac, mbuo hiuv duqv gorngv, weic zuqc Laauc Yaangh Ging-Sou se gorngv taux dongh maiv gaengh cuotv daaih nyei jauv. Ndau wuov mbuo mv haih dingc gorngv ninh gengh yiem haaix douc hnoi, mv gaengh hiuv dingc 100% gorngv ninh yiem haaix douc hnoi. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv haic gorngv Tin-Hungh nyei mienh se yiem jienv wuonv nyei dorngx, yiem jienv domh naanc zingh nyei qangx nyei zeix. Mbuo naaic a'hneiv haic duqv hiuv Ziouv Yesu, yaac duqv houc ninh, yaac duqv benx ninh nyei mienh, duqv ninh nqaapv jienv yiem mbuo nyei maengc aqv nyungc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv nor. Hnangv naaic, ndaangc mbuo aengx oix mingh koi da'cietv norm yienx, aengx buatc benx mienh biomv siec norm nzatc. Yietc zungv siec norm nzatc se benx aengx domh naanc zingh borqv jienv mingh. Mv baac mbuo duqv hiuv taux gorngv mbuo Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo naaic, yiem jienv duqv njoux nyei maengc mi'aqv. Mbuo yiem jienv wuonv nyei dorngx mi'aqv. Mbuo yiem jienv duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx gorngv naaiv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Mbuo duqv kungx ceng Tin-Hungh hnangv nyei. Ceng Tin-Hungh weic diuc, ceng Tin-Hungh buatc nyungc-nyungc cuotv daaih doix zien haic yiem Ging-Sou gorngv wuov, dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh wuov dauh gengh hinc bun mbuo buatc aqv. Dongh ih zanc mbuo sienx jienv wuov dauh Tin-Hungh gengh hinc bun mbuo buatc aqv. Gorngv nyungc-nyungc yiem Ging-Sou cuotv daaih naaic gengh zien haic, mbuo nyei m'zing buatc jienv mv deix sic zoux bun mbuo maaih, Janx-Taiv waac gorngv maaih ความตื่นเต้น, a'hneiv yaac orn-lorqc yaac hnyouv daen-daen nyei. Wuov maaih lamh hnamv haic. Wuov mbuo sienx fim gengh cuotv daaih benx ziangh zien bun mbuo m'zing duqv buatc wuov nyungc. Hnangv nor, sienx gorngv nduov mienh muoz yaac fih hnangv nyei, mv zeiz hoqc jienv mingh, gamh nziex jienv mingh, mbuo hoqc jienv mingh bun mbuo maaih lamh hnamv jienv mingh nyungc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac bun fin-saeng oc, dorh jienv mbuo ih muonz aengx duqv nzuonx daaih mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou. Naaiv ziouc gorngv พักเบรก fai dingh dangh dongh mbuo mangc gamh nziex nyei jauv oc, dongh wuov maaih siqv, maaih baeqc, maaih jieqv, maaih maengh lunx. Naaiv deix ziangh hoc cuotv daaih oc, hnangv wuov lungh mba'hnoi yaac siqv mingh fai maaih ziex nyungc nyei zeqc naanc cuotv daaih. Mv baac ih muonz bun mbuo dingh njiec naaic deix jauv ndaangc liuz bun mbuo buatc taux gorngv dongh mbuo maaih yienx nqaapv Ziouv deix mienh gengh maaih orn-lorqc haic. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz meih caux yie zuqc naaic gaax meih caux yie, wuov norm hnoi taux, wuov norm ziangh hoc taux, meih caux yie naaic dongh benx duqv maaih yienx nqaapv jienv biorngh nyei fai? Maaih yienx nqaapv jienv biorngh nyei fai? Liuz aqv, mbuo duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien a'hneiv njien-youh, nauc nyitc, orn-lorqc, ceng Ziouv Tin-Hungh fai? Orqc, naaiv se benx yietc norm waac naaic bun mbuo yietc zungv, dongh mbuo gorngv, ov, mbuo benx sienx nyei mienh. Se gorngv mbuo za'gengh benx zien sienx nyei mienh, wuov norm hnoi cuotv daaih, yaac fuqv zanc-zanc, yaac fuqv fin-saeng zanc-zanc gorngv, ov, mba'nziu mbong-mbong nyei a'hneiv haic orqc. Taux naaiv norm ziangh hoc benx a'hneiv haic nyei qangx aqv, orn-lorqc haic nyei qangx weic zuqc nyungc, mbuo duqv mingh caux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem aqv. Liuz aqv, mbuo mv zuqc gamh nziex mv deix jauv cuotv daaih mbuo yaac mv gamh nziex. 144,000, naaiv deix se I^saa^laa^en nyei 12 fingx nor. Hnangv jangx yaac gorngv naaiv deix se ninh 12 fingx yiem naaiv deix caamx dongh ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx daaih zipv njoux en. Liuz yaac fih hnangv nyei, mv zeiz I^saa^laa^en ganh nyei fingx hnangv, aengx caux mbuo lungh ndiev nyei fingx-fingx dongh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv wuov deix, yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc bun mbuo hiuv duqv gorngv gamh nziex nyei jauv cuotv daaih mv baac orn-lorqc haic nyei jauv yiem wuov ndaangc zuov jienv mbuo ga'kaeqv. Weic zuqc mbuo maaih norm yienx nqaapv jienv mbuo nyei biorngh oc. Cingx fin-saeng gorngv taux nqaapv jienv mbuo nyei biorngh. Laanh meih hnamv nyei fai? Meih fin-saeng njaaux ziouc yie hnamv, yie hnamv haaix nor haih duqv norm yienx nqaapv nyei biorngh nyei. Yie hnamv daaih ih muonz gorngv taux norm yienx 144,000 mienh se maaih norm yienx nqaapv jienv biorngh la'haaix oc. Naaiv haaix nor meih hiuv nyei fai? Meih maaih norm yienx nyei fai mv maaih norm yienx? Yie haaix nor haih hiuv duqv, meih haaix nor haih hiuv duqv meih maaih norm yienx laah? Yie maaih nyei weic zuqc yie bungx dingc hnyouv sienx dingc Ziouv Tin-Hungh yaac yietc zipv Ziouv Tin-Hungh benx nyei Njoux Ziouv aqv. Orv, hnangv naaic nor, orv. Yie zungv hiuv duqv gorngv yie maaih norm yienx fai yie maaih norm yienx nyei naaiv, kuotv kuotv dien naaiv, yie naaiv nqorngv meih buatc haaix naaiv. Yie maaih norm yienx nyei naaiv. Mv norm yienx cuotv naaic zinh ndaangc yie zorqv ndau wuov mbuo heuc หนังสติ๊ก, mbuo mienh waac heuc benx yaang wuov oc, yaang wuov, yaang gongx oc, baeng buonv naaiv yie buatc norm zien youz ndiev ndiangx guaax yie buonv mingh naaiv, buonv zuqc wuov ndiangx ndiangx-nyoi naaiv, naaiv la'bieiv deix nqaang nzuonx zorqv yie zong yie naaiv, naaiv nziaamv siqv dingc duqv norm kuotv dingc naaiv, duqv norm yienx dingc naaiv. Mv zeiz norm yienx saah. Naaiv mv zeiz duqv njoux nyei yienx, mv zeiz duqv njoux yienx. Hnangv nor haih duqv norm yienx daaih yiem diuh mbiu biorngh laaix oc. Se gorngv maaih norm yienx haih gamh nziex haic nyei. Se gorngv maaih norm yienx za'gengh maaih orn-lorqc fai. Mv norm yienx hnangv daaih laaix mbuo hnangv nor haih duqv norm zien yienx fai jaav yienx. Duqv norm jaav yienx nor nziex baeqc baeqc a'hneiv daaih taux norm, norm yienx mv zien yienx niaa, za'gengh mv duqv njoux fai mv duqv mingh fai duqv norm jaav yienx fai. Laaix dangh meih naaiv zuqc mbuox longx gorngv zien deix mbuox yie mengh deix lorqc, hnangv nor duqv norm yienx nqapv nyei biorngh. Se gorngv maaih norm yienx haih gengh gamh nziex haic. Hnamv daaih dangh mbuo haih, dangh mbuo naaic nyei ziangh hoc mbuo aengx haih bun yaac fuqv fin-saeng aengx daaih dau deix naaiv deix hnangv nor. Dangh naaiv yaac fuqv fin-saeng jangx jienv oc, jangx jienv mbuo hnangv nor haih duqv za'gengh haih hiuv dingc gorngv, o, yie maaih naaiv norm yienx, weic zuqc norm yienx mbuo yie yaac samx mv buatc, yaac kungx Tin-Hungh ganh samx duqv buatc hnangv. Yie samx gu'kaeqv nyei biorngh samx yaac mangc mv buatc yie nor. Mv buatc ninh. Laaix zinh ndaangc ndau wuov, zinh ndaangc ndau wuov nyei die mv baac zorqv nor ndau wuov caeng matc naaiv, caeng matc daaih zaatv jienv naaiv, nor biorngh jienv naaiv, duqv norm yienx daaih hiuv ga'jieqv naaiv, yangh jienv naaiv. Nor ninh gorngv, o, dongh mv dauh wuonh dorngc, mv dauh, mv dauh wuonh dorngc aqv, zorqv nor zaah jienv naaiv heuc wuonh nzuonx nor bieqc mv dauh nor, zoux wuonh. Ok. Hnangv nor mienh muoz, meih mbuo ni, meih mbuo hiuv duqv gorngv hiuv dingc fai gorngv meih mbuo nyei biorngh maaih jienv Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv aqv orqc? Se gorngv taux wuov norm hnoi nor, Tin-Hungh hnangv nor hiuv duqv gorngv, o, naaiv dauh se yie nyei naamh nyouz, yie nyei dorn, yie nyei sieqv sienx, yie nyei mienh, yie nyei baeqc fingx bieqc daaih orqc, caux jienv hoqc Ziouv Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nza'hmien orqc. Hnangv nor dangh mbuo aengx da'nqaang mbuo maaih qangx ziangh hoc wuov mbuo maaih bun fin-saeng mbuo tengx jienv aengx dau. Hnangv naaiv nor, norm ziangh hoc aengx zanc-zanc fin-saeng aac, zanc-zanc fin-saeng aengx mangc gaax maaih deix hnyouv aengx oix jaa taux naaiv deix ziangh hoc, naaiv deix camv dongh 144 cin dauh I^saa^laa^en Mienh caux jienv fingx-fingx dongh duqv njoux nyei mienh, duqv maaih yienx nqaapv jienv biorngh nyei mienh daaih taux Tin-Hungh nyei, daaih taux Tin-Hungh nyei nza'hmien hoqc orqc, buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh njien-youh orn-lorqc nyei qangx. Fin-saeng aengx maaih deix hnyouv daaih jaa fai aengx maaih deix hnyouv daaih tipv deix yiem naaiv deix nyei fangx oc. Zanc-zanc fin-saeng. Yie ganh naaiv se mv maaih mv baac mbuo haiz wuov yaac fuqv fin-saeng gorngv baac mi'aqv wuov, doqc mv deix sou bun mbuo muangx. Yie mv baac haiz a'hneiv haic, weic zuqc mbuo haih duqv yienx nqaapv jienv, se mbuo ganh mv haih zoux orqc. Mbuo haih duqv yienx nqaapv bun Ziouv a'hneiv mbuo se mbuo zuqc ei jienv ninh nyei Ging-Sou, ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo Yesu mienh wuov, maaih dauh Janx, Janx yaac ninh gorngv, mbuo dauh dauh oix zuqc duqv wuov BA degree. BA degree se ninh gorngv baptize wuov. Ninh daaih nyorqc gorngv BA naaic se baptize, naaic se oix zuqc goiv hnyouv guangc loz-eix, liuz zipv siang-eix zuqc jiex wuom nyei leiz. BA degree. Yesu mienh dauh dauh duqv BA degree, zuqc maaih leiz duqv nyei. Se gorngv mv maaih leiz mv duqv, ninh la'guaih sienx hnangv nor, ninh mv duqv BA degree nor, ninh mv duqv yienx, mv duqv yienx nqaapv jienv ninh nyei biorngh. Nor mbuo hnamv taux gorngv mbuo dauh dauh Yesu mienh aah, mbuo zuqc duqv Tin-Hungh nyei yienx nqaapv mbuo. Se mv zeiz la'guaih, se mv zeiz la'guaih duqv orqc. Se longc jienv nyei. Beiv hnangv mbuo gorngv ndaauv dien se buatc wuov, ih zanc lungh ndiev goiv yienc, nyungc-nyungc goiv yienc. Mv baac mbuo laanh naaiv mbuo se souv duqv wuonv nyei. Mbuo nzauh taux mbuo nyei dieh seix nyei maengc. Mbuo gorngv taux ih hnoi mbuo ziangh 60 hnyangx hnangv, mbuo gorngv mbuo ziangh ndaauv haic aqv. Tin-dorngh, Tin-Hungh gorngv tin-dorngh naaic zungv mv maaih hnyangx-jeiv, mv maaih njang hnoi, mv maaih dieh hnyangx, yietc liuz yietc seix naaic. Mbuo haih duqv bieqc Tin-Hungh fai duqv Tin-Hungh nqaapv yienx mbuo naaic, zic zinh haic aqv. Mbuo baamh gen naaic, mbuo haaix jangx mbuo gorngv norm 60 hnyangx naaic, mbuo gorngv gaux aqv. Za'gengh tin-dorngh naaic maaih yaac kuh yiem nor, Ging-Sou gorngv liuz mbuo yaac duqv caux Tin-Hungh yiem. Yangh Sou yaac gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo mv zuqc longc ih zanc nyei dang. Tin-Hungh nyei Dorn ganh maaih njang-laangc bun mbuo. Mbuo haih duqv nqaapv yienx nor, mbuo mingh wuov naaic zic haic aqv. Ih zanc mbuo nyei, mbuo yaac, mbuo nyei seix zaangc mbuo yaac maaih zic zinh nyei ga'naaiv nyei orqc. Haaix nyungc maaih deix mbuo longc zinh nyaanh maaiz jaaix nyei, mv baac mv ndongc mbuo sienx longx Tin-Hungh. Yie gorngv se nduov, mbuo ih zanc buatc ziex nyungc daaih, nduov caeqv mbuo, dangv mbuo, zoux bun mbuo haiz Tin-Hungh jauv namx jienv njiec mv maaih mueiz. Mv baac mbuo ginv dorngc mingh, dorh baanx mienh dorh baamh gen nyei jauv daaih div mbuo hoz hingv nyei jauv. Hoz hingv maaih hoz hingv nyei, ih zanc maaih ih zanc nyei. Ih zanc nyei se tengx mbuo ih zanc hnangv, mv haih tengx mbuo hoz hingv. Mbuo tengx mbuo hoz hingv se zuqc sienx Yesu. Mbuo zuqc ei Ging-Sou. Hnangv wuov, mbuo, yie haiz aqc haic mbuo, yie buatc ziex dauh mienh gox mienh, ninh mbuo gox liuz aqv nor, ninh mbuo mingh taux morz bueix jienv nor, ninh mbuo mingh taux mangc ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv loz-hnoi jauv. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo nyei nqorngv-famv daaih zaangh deix jauv nyei aqv. Fai se ninh mbuo gorngv zoux mienv nyei jauv lorqc. Yie da'nqaang daaih yie mangc buatc wuov Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc div duqv taux daauh. Yie mbuo buangh zuqc mv deix zeqc naanc, buangh zuqc mv deix naanc zingh. Yie mbuo zuqc div taux daauh hnangv ih ndorm wuov, saeng njaaux mbuo se ih hnoi cietv naaiv se bun mbuo buatc njien-youh nyei, baengh orn nyei, buatc wuov bun mbuo duqv norm qangx nor, njien-youh nyei maaih lamh hnamv. Duqv norm qangx nor haiz baengh orn nyei weic mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih lamh hnamv hnangv nduov wuov, Hipv^lu Sou 6 zaang 19 ninh gorngv, mbuo hnangv haaix nor maaih lamh hnamv, se hnangv maaih ga'naaiv zuic jienv mbuo nyei hnyouv dingc nyei, wuonv nyei, naaiv nyungc maaih lamh hnamv haih bun mbuo duqv bieqc Tin-Hungh fai tin-dorngh. Yie hnamv daaih wuov mbuo Yesu mienh dauh dauh zuqc mbuo nyei a'hneiv fai mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic dongh wuov, da'jang wuov Ging-Sou mbuox yie mbuo mi'aqv oc, gorngv taux mbuo duqv yienx nqaapv jienv. Mbuo nyei maaih lamh hnamv se duqv yienx nqaapv jienv. Mbuo mv dungx ziouc baamh gen, mv dungx zunc baamh gen. Ih hnoi maaih haaix nyungc taux mbuo, mbuo yaac, hiuv duqv gorngv mbuo maaih lamh hnamv mi'aqv, mbuo duqv Tin-Hungh, tin-dorngh benx mbuo nyei mi'aqv. Mbuo nyei maaih lamh hnamv. Gauh camv nor yie dengv nor yie oix nduov, mbuo sienx Yesu daaih maaih lamh hnamv naaic, mbuo mv dungx caux baamh gen zoux doic. Gorngv baamh gen zoux doic naaic se gorngv taux mienh yangh mv horpc Tin-Hungh nyei jauv naaic mbuo zuqc simv. Hnangv Baulo gorngv 2 Ko^lin^to wuov 6 zaang 14 yiemc gorngv taux sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc jiu doic wuov, kuv sic caux waaic sic maaih haaix nyungc jiu doic wuov. Yie hnamv daaih mbuo caux Tin-Hungh zoux horpc, nzauh heix jienv mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh aqv, mbuo mv duqv yienx nqaapv hnangv. Mbuo kungx nzauh Tin-Hungh nyei nor, Tin-Hungh bun mbuo buatc mbuo nzauh ninh nyei, nzauh mbuo caux Tin-Hungh, tuix mbuo caux Tin-Hungh naaic, mbuo nzauh heix zoux mv horpc Tin-Hungh hnangv. Mbuo mv nzauh zoux, mbuo mv nzauh taux baamh gen, mbuo nzauh Tin-Hungh hnangv. Nyungc mienh se maaih lamh hnamv aqv yaac nduov haih duqv yienx. Yie sienx nor nduov, mbuo Yesu mienh nor mbuo zungv mv zuqc nzaeng fai mv zuqc gorngv meih duqv mi'aqv fai mv duqv naaic, mbuo zungv haiz mv zuqc gorngv nyei. Ganh dauh nor mv hiuv yie nor, yie haiz nduov mbuo gorngv jieqv se zeiz nyei, mv baac mbuo nyei maaih lamh hnamv se mbuo zoux ei mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv. Mbuo yaac maaih lamh hnamv se mbuo weic zuqc mbuo zoux horpc ninh hnyouv. Ging-Sou daaih gorngv nyei oc, horpc ninh hnyouv deix se dongh wuov ninh naamh nyouz deix haih horpc ninh hnyouv. Mbuo hnamv gorngv mbuo naaic mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz mienh nor, mbuo maaih lamh hnamv mi'aqv. Dauh dauh nduov ih ndorm muangx nyei, muangx yaac fuqv saeng njaaux nyei jauv se bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo longc jienv gorngv mbuo maaih lamh hnamv, mbuo duqv njoux mi'aqv. Hnangv maaih diuh nzung, wuov hnyangx yiem Meiv Guoqv nduov koi norm wuic nor, maaih norm hoc-dauh gorngv taux nduov mbuo hiuv nyei fai, meih ganh aac, meih hiuv nyei fai meih duqv njoux mi'aqv, fai meih maaih lamh hnamv nyei fai, meih corc maiv lamh hnamv. Ih zanc mbuo lomh nzoih sienx Yesu mienh nor, yie sienx Ging-Sou gorngv mbuo maaih lamh hnamv mi'aqv, mbuo duqv mi'aqv, mbuo duqv yienx nqaapv mbuo mi'aqv. Mbuo mv zuqc cai nyei. Mbuo sienx, mbuo hnamv taux gorngv sienx Yesu naaic, Yesu norm en naaic mbuo maaiz yaac mv ndutv. Mbuo longc nyaanh hlaax caqv maaiz mv ndutv, kungx sienx, zipv buoz sienx hnangv. Haaix dauh sienx ninh, haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh duqv mi'aqv. Mbuo hnamv joux waac nor, mbuo lamh hnamv se mbuo sienx mi'aqv. Mbuo yietv ninh leiz zoux nzengc mi'aqv. Mbuo dongh wuov maaih lamh hnamv wuov dauh, mbuo dongh wuov maaih lamh, Tin-Hungh se mbuo nyei maaih lamh kaux oc. Mbuo zoux kaux ninh wuov dauh. Mbuo mv kaux seix zaangc. Mbuo mv kaux lungh ndiev mienh zoux jaav, gorngv jaav, nzaeng hingh. Mbuo mv kaux naaic. Mbuo funx mbuo nyiemc mau yiem Tin-Hungh nza'hmien. Yie gorngv norm mv nangc tongx daaih mv baac setv mueiz gorngv mbuox mbuo yietc zungv sienx dingc mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei maaih lamh hnamv, mbuo nyei seix mbuo nyei jauv, ih zanc gengh maaih ziex nyungc seix haic taux mbuo mv baac mbuo mangc naaiv Laauc Yaangh Sou nor, nqa'haav hingv corc maaih gauh seix. Yie loc gorngv ih zanc naaiv mbuo mingh haaix ndau mbuo mv dorh wuom zungv nza'heix mingh mv nzuonx jangx nqaatv. Taux hnoi wuom benx nziaamv mingh nyungc, hopv haaix ndau yaac mv benx hopv nyungc, mbuo hnangv haaix nor ziangh hnangv haaix nor yiem. duqv yietc hnoi, yiem duqv yietc zanc. Mbuo corc, mbuo gorngv mbuo mv haih buangh, mbuo mv zuqc buangh naaiv. Naaiv se dongh mv hiuv mv zipv Yesu wuov deix, mbuo haih gorngv duqv nyei. Yie gorngv se daaih borqv jienv gorngv taux maaih lamh hnamv nyei jauv hnangv lorqc. Mbuo maaih lamh hnamv se weic dingc nyei, mbuo sienx dingc gorngv mbuo duqv mi'aqv. Yie haiz daaih janx ninh njaaux gorngv taux mbuo ganh gamh nziex mv ndorqc, mbuo ganh gorngv mbuo duqv njoux fai mv duqv, gamh nziex mv ndorqc. Ninh gorngv taux mbuo duqv njoux fai mv duqv naaic yiem, ninh gorngv yiem mbuo nyei nzuih caux mbuo nyei hnyouv naaic, ninh gorngv yietc nqaeqv yietc ndorqc hnangv nor nyei aqv. Duqv njoux mv duqv naaic, nqaeqv yietc ndorqc hnangv nor, cai mv cuotv naaic gaax ninh gorngv, ninh gorngv yiem meih nyei nzuih caux yiem meih nyei hnyouv, duqv njoux mv duqv naaic yiem meih nyei hnyouv, yiem meih nyei nzuih caux meih nyei hnyouv. Hnangv wuov Lomaa Sou gorngv wuov joux waac gorngv, mbuo haaix dauh sienx kaux fai haaix dauh zipv buoz, haaix dauh duqv wuov. Nor nqa'haav ninh gorngv, yiem meih nyei nzuih caux meih nyei hnyouv naaic yietc ndorqc hnangv. Duqv njoux mv duqv njoux naaic maaih caa yietc ndorqc hnangv. Hnangv nor nor bun mbuo nqa'haav jomc naaiv gorngv mbuox mbuo gorngv yietc zungv mbuo ih zanc mbuo corc caa yietc ndorqc hnangv fai mbuo duqv mi'aqv. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh laanh laanh mbuo oix duqv njoux mv duqv njoux naaic, haaix nyungc nor mbuo haih maaiz duqv nyei. Baac Tin-Hungh njoux en naaic mbuo maaiz mv duqv, yaac ziouc wuov zipv yaac duqv nyei. Haaix dauh ziouc wuov zipv, baeqc baeqc zipv, baeqc baeqc duqv, mv baac maaiz nor maaiz mv duqv, maaiz mv duqv. Yie dengv joux taux naaiv lorqc, taux mbuo maaih lamh hnamv se a'hneiv haic, laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo nduov duqv yienx nqaapv jienv naaiv lorqc. Mbuo, yie gorngv nor mbuo dauh dauh sienx Ziouv mienh ei Ging-Sou gorngv daaih mbuo daaih duqv yienx nqaapv jienv. Yie hnamv nor, mbuo zungv zuqc cai nyei, mbuo sienx hnangv. Mbuo sienx Yesu, sienx Tin-Hungh naaic mbuo mv zuqc cai gorngv duqv mv duqv ni. Mbuo cai nduqc nyungc gorngv mbuo yiem daaih duqv mi'aqv. Yiem daaih caux Tin-Hungh mi'aqv, benx Tin-Hungh naamh nyouz mi'aqv. Zien-zien hnangv nor lorqc, mbuo maaih lamh hnamv se hiuv duqv gorngv mbuo duqv njoux mi'aqv. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo a'hneiv haic mbuo nyei Tin-Hungh, a'hneiv haic bun Yesu daaih njoux mbuo. Mbuo nza'heix mbuo ganh nduov ndaauh fai ndorqc, ndorqc gorngv mbuo duqv fai mv duqv ni nor, Ging-Sou mbuox mbuo haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo ih zanc duqv mi'aqv, laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv mv nangc dongh dapc nor nduov, mv baac hnamv daaih yietc zungv bieqc hnyouv gorngv, haaix dauh maaih Yesu nor wuov dauh duqv mi'aqv. Laengz zingh oc, gorngv deix mbuo naaiv ndaangc. Laengz zingh oc, laengz zingh cang-cang fin-saeng oc, duqv dorh mbuo daaih aengx jaa jienv bun mbuo hnamv taux mbuo se maaih yienx nqaapv jienv biorngh nyei fai. Se gorngv hungh heic nyei hnangv mbuo duotc lorz COVID zorqv ATK daaih nzuiz mba'zorng liuz, nzuiz liuz mba'zorng liuz hietv ndiepv jienv ga'ndiev mangc gaax maaih i kitc fai maiv i kitc. Hnangv nor hungh heic oc. Mangc gaax lorz norm nyungc ga'naaiv daaih yietv haengc daaih kaeqv yiem biorngh gaax ditv fai mv ditv. Se gorngv ditv nor sienx aqv, maaih yienx aqv. Hnangv gorngv taux naaic jangx zoux wuov maaih yietc ninh mbuo zoux cuotv daaih benx naaiv setv mueiz nyei hnoi, zoux cuotv yietc norm movie fai nangx cuotv wuov ninh mbuo youc สืบลับสาบสูญ fai ninh mbuo youc Left Behind wuov oc. Duqv norm ziangh hoc oc, Tin-Hungh zipv ziex dauh nyei oc, yietc zungv sienx nyei mienh haaix dauh maaih yienx Tin-Hungh zipv mingh zipv mingh zipv mingh aqv. Mv baac taux nqa'haav wuov deix sienx Tin-Hungh nyei zipv ninh mv baac setv mueiz fin-saeng mv duqv Tin-Hungh zipv faaux guaix tin-dorngh. Weic zuqc wuov fin-saeng naaic, jaav fin-saeng oc, jaav fin-saeng, maiv yienx nqaapv wuov biorngh. Mangc ga'gingx, mbuo ga'deix mangc gingx mangc longx aqv, zaah ndau mbuo biorngh, maiv yienx, maiv ga'kaeqv. Huo mv haiz lorqc laah, huo mv haiz. Huo mv haiz yienx haaix norm fai huo haiz mbuo mbiaangc wuov. Mv duqv norm yienx se yiem naaiv fai. Dangh yie fopv fin-saeng oix zuqc mbuox lorqc. Nzunc baav naaic, ndau wuov mbuo hiuv duqv gorngv mbuo kungx sienx hnangv oc, sienx hnangv oc, sienx gorngv maaih yienx hnangv nor hiuv duqv, hiuv duqv hnangv sienx. Za'gengh oix zuqc maaih nyungc, maaih norm gorn maaih norm baengx duqv mbuox mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh maaih norm yienx. Za'gengh maaih norm yienx. Yie hnamv daaih da'yietv naaiv Ging-Sou oix zuqc fiev jienv maaih lorqc. Liuz nor da'yietv fopv fin-saeng haiz mbuox gorngv mbuo hnangv nor za'gengh dingc hiuv duqv gorngv mbuo maaih norm yienx mi'aqv. Se gorngv maiv, mbuo zuqc norm yienx mangc maiv buatc huo maiv haiz. Mv baac zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo ganh nyei hnyouv gorngv, Ov, yie maaih nyei, yie maaih mi'aqv. Nor fai yie haiz gamh nziex deix. Za'gengh oix zuqc maaih yiemc Ging-Sou mbuox mbuo mengh mengh nyei gorngv mbuo hnangv haaix nor maaih norm yienx. Weic zuqc maaih norm yienx nqa'haav laai norm hnoi laah, gengh hnangv mienh zipv nzengc mingh mv baac hnangv laai caux yie zueiz jienv ndau ธรรมะ ga'hlen naaic, i dauh naaic mangc hmien, meih mangc yie mangc meih, yaac mv haih mingh haaix dingx laaih oc. Mienh zungv dingx laaih nzengc aqv, mbuo zueiz jienv naaic haaix dingx laaih. Norm ziangh hoc naaiv kouv loc. Zueiz jienv maengx nguiv nguiv nyiemv nyiemv yaac mv zeiz loh. Ok. Hnangv nor zanc fin-saeng aqv, taux fin-saeng mangc gaax aengx maaih deix hnyouv daaih cipv yiem naaiv ih muonz mbuo juangc jienv, fin-saeng mbuo juangc jienv gorngv taux ih muonz mbuo juangc jienv gorngv taux nyei houx-dauh fai maaih deix hnyouv oix bun mbuo hnamv taux deix oc fin-saeng. Fin-saeng koi maiv oc, fin-saeng koi dangh maiv oc, fin-saeng koi dangh maiv. Ih hnamv daaih fin-saeng maaih longx haic nyei jauv, ndau wuov nyungc zeiv daaih gorngv bun mbuo lorqc laah. Laengz zingh aqv. Laai fin-saeng gorngv heuc yie daaux nqaang daaih mangc gaax maaih nyungc tipv. Hnamv daaih ih muonz yie mv maaih nyungc tipv aqv, laai fin-saeng aac. Mbuo haiz fin-saeng die yaac njaaux duqv longx haic, yaac gorngv duqv mengh haic bun mbuo. Aengx duqv haiz zanc-zoih fin-saeng yaac tipv, yaac tipv duqv mengh. Hnamv daaih ih muonz nziex yie mbienx doic hnangv. A'jang gorngv taux wuov norm fangx, gorngv taux fangx zeiv mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien juangc jienv, maaih mienh camv haic juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh nor orqc. Norm fangx zeiv bun hnamv taux gorngv mbuo nor maiv nangc duqv buatc weic zuqc mbuo nyei สมาชิก ba'laqc zoqc haic. Jiu-baang doic nyei, jiu-baang doic fai daaih gapv zunv juangc jienv zoux leiz-baaix naaic zoqc haic. Njiec wuov zanc fin-saeng nyei jiu-baang njiec aav lamh aengx gauh juangv zuangv deix dien mv bei oc, weic zuqc maaih jiu-baang doic camv gorx gapv jienv juangc jienv ceng Tin-Hungh nyei aqv. Hnangv nor norm fangx zeiv naaic bun mbuo buatc taux gorngv, o, gengh mbuo nyei mv bung nor 20 dauh 30 dauh jiu-baang doic gapv qiex maiv nangc mbui fai baaux nzung yaac maiv nangc kuv muangx, mv baac hnangv zanc fin-saeng mbuo bung fai ninh mbuo maaih ziex norm jiu-baang hnangv เกาหลี fai maaih ziex norm oc, janx nyei jiu-baang gengh maaih ziex waanc fai ziex cin dauh dongh ninh gengh gapv jienv juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Naaiv benx yietc norm fangx hnangv a'jang fin-saeng gorngv nor, yiem wuov norm hnoi dongh mbuo yietc zungv duqv gapv zunv. Mangc gaax naaiv Ging-Sou gorngv, lengc jeiv nyei I^saa^laa^en Fingx hnangv zungv 144 cin nyei aqv. Naaiv se mv zorpc mbuo Iu-Mienh, mv zorpc Janx-Baeqc-Miuh, aengx zorqv Janx-Baeqc-Miuh zorpc nzengc nor gengh haiz benx hnangv nor njien-youh orn-lorqc haic nyei fangx zeiv orqc. Liuz hnangv jiex yie gorngv taux wuov zanc fin-saeng nyei wuov fu-sux Tin-Hungh nyei wuov norm jiu-baang nor gengh buatc deix mou zeiv maiv lorqc, buatc deix nyungc zeiv. Bun zanc fin-saeng gorngv taux deix norm dorngx maah. Hnangv nor se laengz zingh laai fin-saeng gorngv taux naaic nor, yie yaac haiz jangx taux orqc, haiz jangx taux naaic aqv. Hnangv nor se yie lengc jeiv la'yie hnamv taux gorngv ih muonz duqv haiz jauv-fuqv fin-saeng die duqv taan taux dongh njaaux taux mv deix Ging-Sou naaiv, yie yaac ganh hnamv taux yie lengc jeiv yie ganh nyei maengc. Dongh hnangv jangx kaeqv fin-saeng wuov hluo hluo biorngh daaih mangc gaax, duqv nqaapv yienx gaengh nyungc wuov orqc. Mv baac yie hnamv taux aqv, hnamv taux deix se buonv deic jiu-baang yaac zeiz hnamv daaih yie ih jaax hnoi mbuo lungh ndiev mbuo yietc fingx mbuo Iu-Mienh mbuo sienx Tin-Hungh. Mv baac longc jienv se yie hnamv taux gorngv mv oix bun mienh muoz bieqc hnyouv dorngc taux dongh yiem mbuo buatc yiem wuov Loz-Ngaengc Buv Ging-Sou gorngv taux dongh mbuo buatc, mbuo buatc Laauc Yaangh Ging-Sou se benx Siang-Ngaengc Buv yaac gorngv taux dongh wuov I^saa^laa^en Mienh. Mbuo mangc taux dongh wuov 144,000 dauh fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh duqv nqaapv yienx. Mv baac mbuo oix zuqc, yie hnamv taux gorngv maaih deix mienh naaic ninh mbuo doqc taux mv deix jauv laaic ninh mbuo gorngv taux gorngv, o, daaih nziex Tin-Hungh hnamv dongh fingx hnangv, hnamv dongh deix 12 fingx I^saa^laa^en Mienh hnangv. Ninh mbuo gorngv naaic mbuo naaic nziex benx janx mi'aqv, mbuo nziex Tin-Hungh naaic mv hnamv, mbuo mv duqv nqaapv yienx naaic, mbuo mv duqv njoux nyungc aqv. Mv baac yie hnamv taux gorngv norm dorngx naaic maiv oix mienh muoz bieqc hnyouv dorngc. Yie ganh yaac maiv oix bieqc hnyouv dorngc, weic zuqc mbuo hnamv taux gorngv naaic, weic zuqc 12 fingx I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh, duqv mbuoqc naaiv mienh duqv Tin-Hungh nqaapv yienx. Hnangv naaic mbuo hnamv mbuo mangc taux yiem, jang mbuo yaac duqv haiz, mbuo yaac duqv gorngv ziex, jaa jienv ziex kang gorngv taux mbuo duqv nqaapv yienx yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang 22 yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux duqv nqaapv jienv yienx, nqaapv jienv yienx caux wuov dingc zinh beu jienv. Mbuo yaac hnamv taux norm dorngx duqv nqaapv yienx se nyungc zeiv daaih yie hnamv taux gorngv mbuo yiem ih jaax hnoi mbuo nyungc zeiv ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev, mbuo yiem yietc norm deic-bung fai norm dorngx dauh mbuo maaih, mbuo oix zuqc maaih wuov norm dorngx dauh nyei wuov mbuo nyei mienh houz daan. Liuz yaac duqv mbuo nyei mienh houz daan duqv hungh jaa guinh fouv zipv gorngv mbuo benx wuov norm dorngx nyei mienh. Liuz duqv mbuo nyei mienh houz daan duqv nqaapv jienv yienx. Hnangv naaic mbuo, ninh mbuo bun cing gorngv, o, mbuo laaic za'gengh benx dongh wuov nyei deic-zeiv dorngx dauh, mbuo yiem norm dorngx naaic benx norm dorngx nyei mienh, benx norm deic-bung nyei mienh aqv. Fai hnangv mbuo jang, hnangv doix jang kaeqv fin-saeng gorngv, mbuo nyei ndau-sou yaac oix zuqc maaih hungh jaa zipv, hungh jaa nqaapv yienx, ninh mbuo cingx daaih gorngv naaic benx naaic mbuo nyei ndau. Se gorngv mbuo nyei ndau mv baac hungh jaa mv gaengh duqv zipv, ninh mbuo mv duqv nqaapv yienx naaic bun cing naaic mbuo mv gaengh zeiz benx mbuo nyei ndau, eix leiz se mv zien. Hnangv nyungc zeiv se hnangv naaic. Hnamv taux dongh mbuo buatc gorngv taux gorngv duqv nqaapv yienx, jaa yie yaac jangx taux dongh wuov kaeqv saeng gorngv taux gorngv, zinh ndaangc hnoi mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc gorngv taux gorngv ninh mbuo zuoqc wuonh nzuonx nyei ziangh hoc maaih deix wuov sipv mienv ong oc, sipv mienv ong oix zuqc mingh zorqv ndau caeng-matc daaih waac mbuo nyei biorngh, yietv waac njiec aengx gangx matc guiex ninh gorngv laaic zoux jangx-hoc daaih bun cing naaic wuonh nzuonx naaic lorz duqv buatc bieqc dauh mienh, lorz duqv buatc nyungc eix leiz se hnangv yaac hnangv, fih hnangv yaac duqv nqaapv yienx nyei oc. Duqv nqaapv jienv yienx, bun mienv fai nqaapv jienv yienx, biorngh eix leiz wuonh lorz duqv buatc wuov dauh mienh. Nyungc bun cing se hnangv naaic. Liuz aqv, yie yaac duqv haiz Yauh Fuqv Saeng dieh njaaux jienv mingh. Yie yaac hnamv taux gorngv doix jang Lai Saeng gorngv wuov, hnangv naaic se jiu-baang mienh camv, liuz baaux nzung guanh yaac mienh camv, buoqc zaangc yaac buoqc mienh camv. Liuz mv baac yie ganh yaac longx-longx zaah yie ganh, mv baac mienh muoz yaac ganh oix zuqc longx-longx zaah. Mangc gaax mbuo za'gengh duqv bun cing mbuo duqv nqaapv yienx mv gaengh. Mbuo duqv nqaapv yienx norm dorngx hnamv daaih, dangh a'jang wuov Lai Saeng gorngv aengx zuov jienv Yauh Fuqv Saeng dieh aengx porv mengh gaang gaang, aengx zuqc dau dangh mv joux, mv baac hnamv daaih yie mv gorngv muonc mi'aqv. Aengx dongh naaic norm dorngx se beiv jiex waac naaic, mienh muoz mbuo ganh, mienh muoz caux yie oix zuqc longx-longx nyei mbuo ganh oix zuqc naaic gaax mbuo ganh, zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo za'gengh duqv nqaapv yienx mi'aqv fai mv gaengh. Liuz mbuo yaac zoux dingc zinh oc. Tin-Hungh zorqv mbuo daaih zoux dingc zinh beu jienv liuz taux setv mueiz laaic wuov norm hnoi naaic mbuo hnamv gorngv mbuo laaic za'gengh benx Tin-Hungh nyei mienh fai benx haaix dauh nyei mienh, fai benx mienv nyei mienh, fai benx Tin-Hungh nyei mienh. Norm dorngx naaic mbuo yaac oix zuqc longx-longx mbuo ganh zaah mbuo ganh, maaih waac naaic mbuo ganh. Hnamv taux naaic, yie aengx jiex mingh nyei ziangh hoc se yie jangx duqv hoqc jienv, duqv muangx jienv Yauh Fuqv Saeng dieh njaaux jienv mingh. Yie buatc taux yiem wuov Da'juov wuov yiemc Ging-Sou naaic, da'juov yiemc Ging-Sou ninh gorngv naaic, ninh gorngv taux yiem maanc guoqv maanc fingx, maanc mienh gorngv maanc nyungc waac, daaih souv jienv wuov ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Mv baac maaih deix mbuo yie hnamv taux dongh yiemc Ging-Sou naaiv, ih jaax hnoi naaic gengh maaih mienh camv ninh mbuo sienx Tin-Hungh ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh se sienx, mv daic liuz, mv daic liuz lorqc, daic liuz, daic liuz mv daaih baac mi'aqv. Daic liuz mv daaih liuz mi'aqv, daic liuz baac mv daaih baac mi'aqv. Yie oix mbuox mienh muoz gorngv mbuo daic lorqc maiv liuz, mbuo daic lorqc maiv baac. Gunv mbuo daic yiem ndaamv-jauv fai daic yiem koiv, daic yiem zorng yiem ndoqv, fai mbuo daic mingh ziex baeqv hnyangx ziex cin hnyangx, yie mbuo, mbuo sienx gorngv taux setv mueiz norm hnoi aqv, mbuo zungv oix zuqc aengx nangh nzuonx daaih souv jienv yiem ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Souv jienv yiem ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien, zuqc siemv zuqc dingc, mangc gaax mbuo ndaaih benx haaix dauh nyei mienh. Weic zuqc mbuo hnamv taux gorngv norm ziouc ndaaih ba'gi yungh dorn naaic ninh maaih leiz paaiv aqv. Maaih leiz paaiv aqv, mbuo se gorngv mbuo benx ninh nyei mienh, mbuo mv daaih guei nzuonx ninh nyei mienh aqv. Se gorngv mbuo mv zeiz benx ninh nyei mienh, ninh maaih leiz paaiv mbuo mingh haaix nyungc waac. Mbuo hnamv taux norm dorngx. Liuz yie yaac buatc yiem Da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang da'betv wuov yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, Tin-Hungh yaac oix bun meih mbuo sienx duqv wuonv taux setv mueiz Ziouv Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi, meih mbuo ziouc maiv maaih dorngx zuqc daanh. Hnangv naaic mbuo yaac hnamv taux norm dorngx, se gorngv mbuo ih hnoi mbuo gengh koi hnyouv zipv Yesu bieqc daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zoux mbuo nyei Ziouv yietc liuz yietc seix taux jomc mbuo hnamv taux gorngv norm hnoi naaic, mbuo mingh souv jienv yiem ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien zuqc siemv zuqc dingc zuiz laaix mbuo mv daaih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv hnangv jauv fuqv saeng-die gorngv, yiem wuov tin-dorngh maaih njien-youh orn-lorqc, baengh orn, mv maaih mun, mv maaih nyungc-nyungc daaih hoic mbuo. Yiem wuov tin-dorngh naaic mbuo hnamv taux naaiv dongh naaic. Baac yie, mbuo hnamv taux dongh norm dorngx naaic, mbuo hnamv taux norm ziouc mbuo mv oix bun ninh maaih dorngx zuqc daanh. Se gorngv mbuo maaih dorngx zuqc daanh naaic, mbuo hnamv daaih naaic mbuo mv duqv mingh yiem tin-dorngh naaic, mbuo daaih hnamv daaih gorngv mbuo zuqc kouv aqv. Yie yaac oix caux jienv mienh muoz laaix mbuo, mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv daic liuz laaix liuz mi'aqv, daic baac mi'aqv. Maaih deix mbuo gorngv, gunv nyanc, mbuo daaih zoux nyanc zoux hopv, gunv nyanc gunv hopv nyanc liuz daaih daic daaih baac mi'aqv. Mv baac mbuo gorngv Ging-Sou weic gorngv jienv mengh mengh mbuo daic mv baac ndongc haaix mbuo daaih maaih norm hnoi mbuo, Ziouv daaih norm hnoi mbuo daaih zuqc nangh, daaih zuqc mingh taux ba'gi yungh dorn nza'hmien zuqc siemv zuiz. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc gorngv, yie caux mienh muoz hnamv gorngv mbuo yiem seix zaangc mbuo gengh oix zuqc hnoi-hnoi zorc jienv mbuo nyei maengc hnangv jangx wuov zanc-zanc saeng gorngv wuov, hnoi-hnoi oix zuqc zorc jienv mbuo nyei maengc daaih gan longx Ziouv. Yaac hnangv dongh yiem Da'yietv Bide yiem da'yietv zaang 16 yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo weic zuqc mbuo hnamv taux gorngv yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zorc mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc daaih cing-nzengc. Mbuo hnamv taux gorngv cing-nzengc norm dorngx naaic, mienh yaac mv hiuv duqv mbuo yietc baeqv buonc baeqv, mv baac mbuo dauh dauh mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo ih hnoi mbuo sienx Ziouv Yesu naaic, mbuo longc Ging-Sou nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, Ging-Sou nyei waac daaih njaaux mbuo, dorh mbuo benx zien leiz nyei gorn-ndoqv weic dorh mbuo hnoi-hnoi mbuo ganh zorc mbuo nyei maengc. Zorc mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc naaic cing-nzengc fai mv cing-nzengc naaic, mbuo yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh dingc. Se gorngv mbuo nyei maengc cing-nzengc naaic, taux setv mueiz norm hnoi naaic mbuo mv zuqc daanh aqv. Mbuo hnamv gorngv mbuo mv daaih duqv siouc Ziouv nyei guoqv. Se gorngv mbuo nyei maengc daaih mbuo, ih hnoi gorngv mbuo nzuih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo nyei hnyouv naaic hnamv nyei jauv daaih maiv doix Ging-Sou, hnyouv hnamv daaih nyei jauv daaih maiv cing-nzengc. Daaih mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz naaic Ziouv paaiv mbuo laaix mbuo daaih zuqc mingh caux Saadaan yiem hmuangx nyei dorngx, kouv nyei dorngx. Se dongh naaic aqv. Ih muonz se yie yaac mv maaih nyungc waac daaih jaa duqv, tipv duqv bieqc Yauh Fuqv Saeng-Die nyei Ging-Sou. Yie oix tipv diqv dien dongh naaiv hnangv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz dongh maaih hnyouv muangx Ging-Sou nyei mienh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Hnamv daaih nor, hnamv daaih mbuo zuov jienv orqc, mangc gaax oix muangx gaax gorx-kaeqv mv baac oix hiuv haic gaax ninh biorngh maaih nyungc nor, maaih yienc nyei fai. Nor yaac bun fin-saeng aac, haaix nyungc dongh haih bun mbuo haih gengh hiuv dingc gorngv, o, yie nyei biorngh maaih yienc mi'aqv. Fin-saeng nyei biorngh maaih nyei haav. Yaac bun fin-saeng. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv tengx jienv ndau wuov zoux zorng-zengx yaac dengv taux Tin-Hungh nyei waac. Orqc, liuz jangx jienv dorh jienv mbuo corng yiem ndau wuov naaiv douc Ging-Sou gorngv taux mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh duqv nqaapv yienx. Orqc, laengz jeiv nyei. Liuz gorngv taux dau lai jienv fin-saeng nyei waac oc, se Ging-Sou. Haaix nyungc bun mbuo hiuv se Ging-Sou hnangv. Ging-Sou nyei waac bun mbuo hiuv. Ging-Sou mbuox mbuo, Singx Lingh longc Ging-Sou mbuox mbuo, bun mbuo hiuv gorngv mbuo haaix nor haih duqv maaih yienx nqaapv jienv mbuo nyei biorngh, mbuo maaih nyei fai. Yie bun mbuo mangc wuov E^fe^so Sou 1 zaang 13, 14 yiemc oc. E^fe^so Sou 1 zaang 13, 14 yiemc. Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun mienh, laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Hnangv naaic, ei naaiv nor mbuo buatc taux gorngv mbuo duqv yienx nqaapv jienv mbuo naaic yiem mbuo haiz liuz kuv fienx, haiz liuz Tin-Hungh nyei doz, dongh bun mbuo duqv njoux nyei doz wuov, mbuo yaac sienx Giduc aqv. Mbuo haiz liuz mbuo gengh sienx aqv. Sienx Ziouv Yesu benx Giduc, dongh wuov Tin-Hungh bun ninh daaih daic nza'bang jaax weic mbuo nyei zuiz. Liuz yie laengz goiv hnyouv guangc zuiz, liuz sienx gorngv maaih nduqc diuc jauv hnangv haaix bun yie ndutv zuiz se sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Liuz aeqv, se gorngv mbuo hnangv nor sienx nor, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh mbuo hnangv nqaapv jienv yienx bun cing mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo. Ei naaiv E^fe^so 1 zaang 13, 14 yiemc, buatc yietc nyeic gorngv hnangv nor haih duqv yienx nqaapv mbuo, se haiz kuv fienx, liuz sienx kuv fienx, sienx Ziouv Yesu Giduc, liuz ndau wuov mbuo duqv sienx liuz Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei buonc aqv, bun Singx Lingh benx dingc zinh dingc jienv mbuo. Mienh muoz-doic, gorngv taux sienx Giduc joux waac naaic aqv, ndau wuov mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou porv mengh bun mbuo gorngv zien sienx naaic hnangv nor oc. Sienx se mv zeiz hnangv mienv nor sienx. Mienv mv baac sienx Tin-Hungh nyei sin zinx nzengc, mv baac ninh mv muangx, ninh mv goiv hnyouv guangc zuiz. Aqv, mbuo sienx, dongh wuov zien sienx nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei zuiz naaic zuqc Giduc, Giduc oix zuqc siev maengc daic weic mbuo naaic, mbuo haiz hnyouv mun haic, dongh wuov mbuo ganh nyei, laaix mbuo nyei zuiz, Yesu zuqc siev maengc aqv. Hnangv naaic, yie sienx nyei ziangh hoc naaic, yie goiv hnyouv, dangx hnyouv taux yie zoux jiex daaih nyei sic hoic Yesu zuqc mun. Liuz naaiv mingh yie laengz maiv zoux aqv. Yie laengz goiv hnyouv guangc waaic nyei sic, dongh wuov hoic zuqc Yesu zuqc ding daic weic yie wuov. Naaiv yie haiz gaux, yie gengh goiv hnyouv guangc zuiz daaih sienx kaux Tin-Hungh aqv nor, dongh naaic nyungc sienx wuov nyungc, dongh naaic sienx. Naaic nyungc sienx naaic, ndau wuov mbuo yietv sienx daaih naaic, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo juangc caux Yesu mi'aqv. Mbuo juangc maengc caux Yesu mi'aqv. Mv zeiz juangc caux mienv, mv zeiz juangc caux zuiz bung aqv nyungc. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo juangc caux Yesu mi'aqv. Yie zungv mingh jiex wuom nyei leiz aqv. Yiem jiex wuom nyei leiz naaic yie caux Yesu juangc daic. Jiex wuom nyei ziangh hoc, yie ziemx wuom nyei ziangh hoc yie caux Yesu juangc biopv. Liuz aeqv, yie cuotv wuom daaih naaic yie caux Yesu juangc paan-nangh. Naaic mbuo juangc maengc caux Yesu mi'aqv. Hnangv naaic, yiem da'yietv Da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang, jangx fin-saeng gorngv wuov, Tin-Hungh ganh bun mbuo caux ninh, caux jienv meih mbuo hiuv dingc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Sienx Yesu dongh caux Yesu juangc maengc ziangh, juangc hnyouv caux Yesu. Eix leiz se Yesu oix haaix nyungc mbuo oix haaix nyungc. Yesu nzorng haaix nyungc mbuo nzorng haaix nyungc. Yesu nzorng zuiz mbuo caux jienv nzorng zuiz. Yesu oix zoux ei tin-dorngh Diex nyei eix, mbuo caux jienv Yesu oix zoux ei tin-dorngh Diex nyei eix. Liuz aeqv, mbuo hnangv nor sienx naaic, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Liuz ninh paaiv yie mbuo yaac nqaapv jienv yienx bun cing mbuo zoux ninh nyei mienh. Gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh nqaapv jienv yienx bun cing mbuo caux ninh zoux nyei mienh hnangv nor. Ninh yaac bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux dingc zinh beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc. Hnangv jangx yietc norm fangx zeiv hnangv jangx mbuo duqv mangc da'nyeic Ko^lin^to, da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang 19 yiemc gorngv, Ziouv hiuv duqv haaix dauh zoux ninh ganh nyei mienh, yaac gorngv haaix dauh nyiemc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh oix zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic sic. Tin-Hungh nqaapv yienx mbuo nyei mienh aeqv, ndau wuov ninh gengh benx yietc dauh ndau wuov goiv hnyouv sienx Yesu zoux Giduc liuz, ninh gengh guangc nzengc waaic sic liuz, ninh gengh juangc dingc hnyouv caux Yesu. Dongh naaiv nyungc mienh duqv Tin-Hungh nqaapv yienx ninh mbuo, Singx Lingh hnoi-hnoi caux ninh mbuo yiem jienv, benx dingc zinh dingc jienv ninh mbuo. Hnangv nor, se gorngv mbuo hnangv nor, mbuo duqv orqc. Se gorngv mbuo kungx sienx Yesu hnangv, guangc ndutv mienv hnangv liuz, maiv ndau wuov juangc hnyouv caux Yesu, maiv gengh sienx dingc Ziouv Yesu ndau wuov daic weic mbuo nyei zuiz, maiv gengh goiv hnyouv guangc zuiz nor, ndau wuov yie sienx gorngv nziex mbuo benx biaux mienv nyei mienh hnangv, za'gengh duqv Tin-Hungh nyei. Hnangv nor nor nziex yienx maiv gaengh maaih yiem mbuo nyei hnyouv, liuz yienx maiv gaengh maaih yiem mbuo nyei dorngx hnangv nor. Ging-Sou mbuox mbuo hnangv naaiv oc. Se duqv porv mengh benx yiem Ging-Sou nyei waac dau orqc. Naaiv laengz zingh oc. Nor ga'kaav nor, hiuv dingc aqv nzunc naaiv. O, laengz zingh Ging-Sou mbuox mbuo sienx Ging-Sou zeiz lorqc. Ndau wuov hnangv Ephesus gorngv nor, gorngv Singx Lingh benx yietc norm yienx daaih, hnangv gorngv ndau wuov mborqv jienv mbuo nyei maengc fai div jienv mbuo nyei maengc, maaiz mbuo daaih zuotc benx maengc. Yie hnamv daaih yietc norm yienx dongh mbuo ganh hiuv duqv gorngv mbuo maaih norm yienx, maaih norm yienx se Yesu nyei maengc hinc cuotv yiem mbuo nyei maengc aqv. Mbuo hnangv zuqc hnangv fin-saeng gorngv ziex dien waac nor, maaih maengc, maaih hnyouv fai maaih fiem-fingx zuangv Yesu, zuangv Yesu. Se gorngv mbuo maaih mienv nyei yienx nor, zuangv mienv, gan mienv mingh. Maaih Yesu nyei yienx, maaih Tin-Hungh nyei yienx nor, gan Yesu, gan jienv Yesu mingh, zuangv jienv Yesu mingh. Hnangv daaih norm yienx aeqv, mbuo nziex mv zeiz gorngv yiem naaiv biorngh aqv. Nziex yiem naaiv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc beilaah. Mbuo za'gengh mienh mangc duqv buatc nyei. Laah, ndau wuov hnangv yie buatc meih naaic, yie mangc mv buatc norm yienx, mv baac yie buatc meih maengc se hnangv Yesu, hnangv Yesu nyei maengc, hnangv ei Ging-Sou nyei maengc. Hiuv duqv zien gorngv, o, meih maaih norm yienx yiem meih hnyouv, maaih norm yienx yiem meih maengc, nqaapv jienv norm yienx, meih zuangv jienv Yesu mingh. Liuz naaiv nqa'haav laai meih haih mingh caux Ziouv Yesu yiem. Se gorngv meih maaih mienv nyei yienx, mv mangc mv buatc laaix mienv yienx, mv baac meih maengc daaih ei jienv mienv wuov bung ndau mingh, ei jienv ndau wuov Saadaan wuov bung ndau mingh, meih hnangv naaiv haih mingh caux Ziouv Yesu yiem aqv laah? Maiv hnangv, taux mbuo maiv mingh caux Ziouv Yesu yiem. Mbuo maengc mv zuangv yietc deix Yesu, mv zuangv yietc deix Tin-Hungh, mv zuangv yietc deix ndau wuov Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih maiv gan mienv nyei mingh. Mbuo jiex seix mbuo hungx jienv wuov bung ndau mi'aqv lorqc, daaih hungx jienv dauh mienv, hungx jienv Saadaan mi'aqv lorqc. Weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen ziangh hoc mbuo daaih zuotc jienv ninh mingh ni, daaih zuotc jienv ninh zoux ni, ei jienv ninh njaaux ni, mbuo jiex seix mbuo daaih zuqc mingh deix jauv. Se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou njaaux, ei jienv Tin-Hungh njaaux, ei jienv Yesu njaaux, zuangv Yesu, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maengc daaih ei jienv maaih norm yienx mingh caux Yesu yiem. Hnangv naaiv, hnangv daaih norm benx yietc norm yienx za'gengh zien yiem mbuo maengc. Mangc mv buatc yiem wuov biauv, mv baac mangc buatc yiem mbuo maengc. Se laengz zingh yaac bun fin-saeng lorqc. Ga'kaav laaic duqv gorngv, o, meih maaih nyaanh camv naaic, meih maaih nyaanh camv, meih maaih norm yienx fai meih maaih sou nzaangc hlang fai meih maaih mengh dauh hlo, mv zeiz orqc, mv zeiz gorngv deix ziouc haih bun meih gorngv, o, meih maaih Tin-Hungh nyei yienx, mv zeiz orqc, meih ziouc duqv njoux, mv zeiz orqc. Naaic hnangv duqv zoih fin-saeng gorngv nor maah, maaih nyaanh naaic maaiz mv duqv. Maiv nyaah maaiz duqv, mv baac baeqc baeqc haih duqv nyei. Za'gengh maaiz haih duqv. Naaiv se dongh norm njiec naaiv lorqc, dongh norm maengc aqv. Hnangv naaiv nor mangc gaax, hnangv naaiv nor mienh muoz mbuo duqv haiz yaac fuqv fin-saeng laengz zingh oc. Yaac fuqv fin-saeng aengx duqv dorh Ging-Sou, dongh Ging-Sou nyei waac daaih bun mbuo duqv bieqc hnyouv, bun mbuo duqv muangx, bun mbuo, mbuo ganh oix zuqc samx mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei hnyouv gorngv meih caux yie duqv haiz liuz kuv fienx, meih za'gengh caux yie, meih za'gengh zipv kuv fienx, za'gengh zipv jienv Yesu Giduc benx meih nyei Njoux Ziouv nyei fai? Liuz se gorngv meih za'gengh zipv jienv Yesu Giduc benx meih nyei Njoux Ziouv, meih hiuv duqv gorngv meih benx zuiz-mienh, meih mv haih tengx duqv meih ganh, meih mv haih njoux duqv meih ganh. Wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh bun Singx Lingh benx dingc zinh nqaapv jienv yienx aqv, nqaapv jienv yienx yiem meih maengc aqv. Meih maaih Tin-Hungh nyei yienx aqv. Yiem wuov norm hnoi meih duqv mingh yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien oc, caux jienv wuov deix ga'kaeqv 1144,000 nyei I^saa^laa^en Fingx yiem wuov duqv juangc jienv yiem wuov hoc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Yie orn-lorqc haic ga'kaeqv. Haaix jaax yie fuqv fin-saeng gorngv laaix, gorngv taux zoih fin-saeng gorngv, mv zeiz zoih fin-saeng, zoih fin-saeng gorngv, maaih deix mienh gorngv nziex tin-dorngh naaic maaih mbuoqc naaiv mienh hnangv nyei, maaih 144,000 laanh mienh hnangv. Mbuo haih benx deix mienh fai? Mbuo buatc za'gengh benx deix mienh sienx dorngc mingh bung ndau. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se benx div nyei mienh hnangv. Aav dangh mbuo mangc nyei Ging-Sou mingh nor, Laauc Yaangh Sou naaic maaih ndau wuov 24 dauh aqv. Maaih 24 dauh, mbuo maaih, mbuo mingh yiem deix 24 dauh norm dorngx lorqc. Mbuo buatc mienh za'gengh camv gorx saamv maiv zienx aqv. Yie fuqv fin-saeng gorngv nor, camv gorx saamv maiv zienx. Dongh Tin-Hungh daaih huaang deix duqv njoux. Naaiv se benx yietc norm mbuo nyei mouz deic, benx yietc norm mbuo nyei mbaeqc, dienx taaih nyei mbaeqc laah. Mbuo tengx jienv zunh kuv fienx bun mienh haih duqv haiz, haih duqv sienx taux Ziouv Yesu, ninh mbuo haih maaih buonc yiem taux norm hnoi, taux norm qangx, ninh mbuo haih maaih buonc yiem wuov tin-dorngh ceng Ziouv, ndau wuov, zoux leiz-baaix ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Mv oix bun ninh mbuo njiec deic nyuoqc diev kouv. Oix bun mbuo dongh yietc zungv duqv maaih qangx muangx haiz nyei, bun mbuo yaac benx yietc dauh dongh souv jienv Tin-Hungh nza'hmien ceng taaih Tin-Hungh orn-lorqc a'hneiv, mv zeiz dongh souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemv gamh nziex cin-zinc nyei wuov deix oc. Hnangv naaiv nor, zanc-zanc fin-saeng aac, mangc gaax oix maaih deix hnyungv jaa yiem naaiv oc, setv mueiz fai oc, aengx caux jienv zanc fin-saeng mangc gaax oc. Dangh zanc-zanc fin-saeng jaa liuz gorngv fin-saeng maaih hnyungv aengx jaa deix setv mueiz liuz mbuo nyei ih muonz nyei ziangh hoc se nzengc oc. Hnangv naaiv nor, zanc-zanc fin-saeng. Yie mv gorngv camv, mv baac yie dengv joux jang wuov yaac fuqv fin-saeng gorngv wuov E^fe^so da'yietv wuov da'faam wuov gorngv taux laengz zingh haic duqv haiz duqv hiuv naaic. Liuz nor mbuo, yie ganh gorngv nyei se mbuo za'gengh sienx za'gengh zoux mienh aah, mv zuqc cai. Ging-Sou meih mengh mbuox mbuo mi'aqv nyei. Mbuo mv cai ih ndorm ih muonz fai nor mbuo yietc zungv yiem naaiv dienx taaih mienh, mbuo yietc zungv za'gengh sienx Yesu nor, mbuo ganh haih gorngv gengh Singx Lingh hnangv naaic E^fe^so gorngv mbuox mbuo nor, mbuo gengh duqv mi'aqv. Yie se mbuox mienh muoz mbuo lueic, mv dungx cai maah. Orqc, yie duqv fai mv duqv ni, cai se cai se, se gorngv meih mv duqv nor, haih gorngv duqv nyei. Mv baac se gorngv meih gengh sienx Yesu nor, meih zungv mv zuqc cai nyei. Zuqc wuov, Yo^han da'faam 16 gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo, se bun ndoqc Dorn mbuo. Mbuo gorngv nangv nyei mbuo naaic, weic zuqc mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo sienx mi'aqv, mbuo zipv mi'aqv, mbuo zoux ei mi'aqv, mbuo muangx ninh gorngv mi'aqv. Mbuo a'hneiv nyei naaic, mbuo ih ndorm mbuo hoqc nyei jauv se yietc zungv gorngv taux mbuo, yie oix gorngv se mbuo mv zuqc cai. Hnangv jiex gorngv wuov, wuov dauh janx fin-saeng gorngv mbuo duqv njoux mv duqv njoux naaic, yiem wuov nzuih baengx caux Win la'kuotv naaic, hnyouv naaic yietc ndorqc hnangv nor. Ninh gorngv gengh mv nangc maaih lorqc, mv maaih lorqc. Mv baac gorngv nza'baengx caux hnyouv naaic, yiem nza'baengx hnyouv se zoux ei, muangx liuz zoux ei, nza'baengx se nyiemc Yesu nyei. Mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv fai mv nyiemc? Gorngv mbuo zoux ei, Yesu heuc mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo hnangv nor zoux. Yesu gorngv maiv nor, mbuo gorngv maiv. Yesu gorngv mv dungx nor, mbuo gorngv mbuo mv kuh gorngv mv baac nyei. Yie loc gorngv, yie mbuo Meiv Guoqv waac gorngv but, but nor, Ging-Sou gorngv hnangv nor nor, mv baac yie mbuo gorngv mv baac. Ging-Sou naaic yie mbuo mv maaih mv baac nyei. Ging-Sou naaic yie mbuo Ging-Sou hnangv nor gorngv daaih hnangv nor. Liuz mv baac pou-tong mienh nor gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv lorqc mv baac. Yie haiz mv oix haiz joux waac nyei. Ging-Sou nor gorngv lorqc mv baac. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, yaac haiz maaih mienh gorngv taux ninh mbuo m'deix mienh m'daaih hnangv nor, hnangv nor ninh mbuo zoux ei Ging-Sou fai zoux ei ninh mbuo hnyouv, mbuo se mangc norm dorngx nyei. Gorngv zoux ei Ging-Sou nor, yie mbuo mv maaih leiz gorngv m'deix mienh daaih hnangv nor. Gorngv zoux baamh ei baamh mienh hnyouv nor, yie mbuo maaiz oc, mbuo gorngv mv sienx mbuo pou-tong naaic. Mv baac zoux Ging-Sou ei Ging-Sou nor, mbuo mv maaih haaix joux gorngv m'deix mienh daaih hnangv nor, m'daaih ei nzengc Ging-Sou mi'aqv. Ih muonz mbuo kauv hoqc nyei jauv se yie oix mbuox mienh muoz mbuo, yiem meih nyei nzuih caux meih nyei hnyouv, meih nyiemc Yesu fai, fai meih ei jienv zoux fai. Gorngv mbuo naaic hnangv oc. Laengz zingh oc, setv mueiz. Mv maaih mv baac oc, mv maaih but oc. Mv maaih mv baac, mv baac. Haaix dauh gauh hiuv duqv jiex se meih ganh oc. Gorngv meih maaih yienc mborqv jienv meih nyei maengc, mborqv meih nyei biorngh fai, haaix dauh gauh hiuv jiex meih ganh, meih ganh nyei hnyouv meih gauh hiuv jiex oc. Setv fin-saeng aqv, setv mueiz mangc gaax maaih nyungc jaa deix mbuo setv yiem naaiv oc. Fin-saeng koi daaih maiv oc. Dingh laai saeng oc, yie mv maaih oc, yie mv maaih jaa. Ok, ก็แค่นี้ โอเค Laah, yie mv baac hnangv zanc fin-saeng daaih maiv jaa oc, laah maiv jaa. Weic zuqc hniev haic, hniev haic, aengx jaa daaih gauh hniev naaiv, hniev haic mv nungx jaa. Ih muonz. Ok, hnangv nor mienh muoz, maaih yienc mborqv jienv meih nyei maengc, meih biorngh fai mv maaih se meih ganh nyei hnyouv, meih ganh gauh hiuv jiex orqc, meih ganh zaah. Se gorngv ih hnoi meih mv gaengh duqv goiv hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, bun Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv zien-zien yiem jienv meih hnyouv, gaanv deix goiv hnyouv zipv Yesu orqc, bieqc daaih yiem mbuo maengc liuz, mbuo ziouc maaih Tin-Hungh nyei yienc mborqv jienv mbuo nyei, nqaapv jienv mbuo nyei biorngh. Mv gunv yiem naaiv baamh gen cuotv maaih nyungc sic orqc, naanc zingh cuotv daaih ndongc haaix gamh nziex, mv baac yiem naaiv norm qangx ih muonz mbuo dingh dangh mangc dangh orn-lorqc, mangc dangh dongh mbuo maaih yienc mborqv jienv nyei mienh, mbuo mv gamh nziex njang hnoi dinh norm leiz-baaix aengx mangc jienv mingh oc. Mangc gaax, setv mueiz nyei hnoi naanc zingh nyei jauv aengx cuotv daaih, mv baac mv zuqc gamh nziex deix naanc zingh weic zuqc nyungc, meih caux yie benx nyungc mienh gorqv-kaeqv mbuo maaih maaih yienc, maaih yienc nyei mienh. Mbuo maaih yienc mborqv jienv nyei aqv. Mbuo mv gamh nziex deix jauv aqv. Deix jauv benx qiu-qiu nyei jauv hnangv orqc, weic zuqc Tin-Hungh mbuox ziangx mbuo nyei, mbuo mbenc jienv hnyouv zipv naaiv deix jauv oc. Hnangv naaiv nor, maaih yietc nyungc naaiv yie mbuo buatc mbuo mienh, maaih norm yienc nyei mienh mingh mborqv duqv hingh mienh, buo mienh, zoux mienh. Deix sic naaic mbuo mienh naaiv dauh haih hingh jiex. Mv baac buatc mbuo mienh sienx Ziouv liuz nor zoux duqv mv deix sic. Mv deix sic benx yietc norm biux mengh nyei gorngv mbuo maaih norm yienc. Tin-Hungh nyei yienc yiem jienv mbuo hnyouv se Singx Lingh, domh qaqv, Tin-Hungh nyei qaqv yiem jienv mbuo se daaih zoux duqv mv deix jauv. Naaiv yaac fuqv fin-saeng aac, dingh muonz hnangv nor, ih muonz mbuo dingh mangc dangh orn-lorqc, mangc dangh maaih mborqv yienc nyei mienh liuz aqv, bun mbuo duqv a'hneiv dangh njien-youh orn-lorqc dangh liuz, bieqc wuov norm leiz-baaix hmz mbuo aengx mingh mangc aengx koi. Ndo mbuo aengx hoqc luo da'betv zaang orqc, gorngv taux fin-mienh biomv nzatc. Koi da'cietv norm yienc naaiv mbuo buatc siec dauh fin-mienh biomv nzatc. Yietc dauh fin-mienh biomv nzatc maaih hnyouv cuotv. Da'nyeic dauh biomv nzatc maaih hnyouv cuotv. Da'faam dauh fin-mienh biomv nzatc maaih hnyouv cuotv. Mbaengx hoqc jienv Mienh muoz se gorngv maaih Ging-Sou nor, mienh muoz doqc ndaangc duqv nyei oc. Doqc ndaangc haic. Ndau wuov Laauc Yaangh Ging-Sou da'betv zaang oc, liuz mbuo mbuo duqv buatc deix fangx zeiv liuz, dangh mbuo hoqc nyei ziangh hoc mbuo duqv haiz porv mengh nyei waac. Liuz mienh muoz aengx haih duqv hoqc ganh norm dorngx, ganh dauh porv mengh yaac duqv nyei oc. Nor setv mueiz mbuo maaih a'jang oc, dorc goiv oc, dorc goiv Alaska wuov ninh duqv fiev deix gorngv tov daux gaux weic oc, ninh butv haaix juangv nor oc, hnangv naaiv nor tov zanc fin fin-saeng setv mueiz tov daux gaux weic naaiv oc, naaiv dauh oc, dorc goiv. Ga'kaeqv buatc ganh dauh nyei fai gorngv daux gaux weic nyei jauv? Mv buatc oc laah, mv buatc. Yie buatc dauh naaiv heuc ndau wuov รัศมีประสบเกียรติกิจ naaiv mangc jienv naaiv nyei laah, haaix dauh yaac mv buatc. Muangx duqv hiuv nyei fai? Muangx hiuv lorqc, ninh mangc, ninh muangx hiuv. Kaeqv nyaam oc, kaeqv nyaam. Zoux daaih bun nyei qaqv kaeqv maiv lorqc. Yiem haaix horqc dorngh fai yiem ndau biauv, yiem ndau ga'hlen? Yiem jiex Lambaang oc, yiem jiex Lambaang. Mv gaengh duqv njiec oc. Gaengh duqv njiec. Caux maa yiem, caux maa yiem ih ziex hnoi. Ok, hnangv naaiv nor setv mueiz mbuo daux gaux oc, hnangv naaiv nor juix naaiv norm ziangh hoc oc bun zanc fin fin-saeng oc daux gaux weic naaiv dorc goiv oc, yiem Alaska wuov oc, ninh butv juangv nor oc, hnangv naaiv nor liuz aengx mangc gaax maaih ziex dauh mienh muoz dongh ninh mbuo mv deix camv nor, haaix juangv faanv oc, ih ganh mv baac butv mv baac haiz sin zaangc mv gaengh henv nzengc oc, nor tov daux gaux weic mv hnamv daaih mv zeiz ganh hnangv, maaih ziex dauh mienh muoz ninh mbuo yaac butv nyei fai butv baengc fai buangh zuqc nyungc nyei jauv fai oc, nor mbuo se tov Tin-Hungh ganh tengx tipv qaqv bun mbuo hoqc nyei ih muonz Ging-Sou yaac haih bun mbuo jangx jienv oc. Yie sin yomh yomh nyei nqorngv mongh longh mongh longh deix ndorm. Hnangv nor aengx daux gaux weic yie bun fin-saeng jienv oc. Yaac hniev gorx, nqorngv yaac hniev. Ok. Naaic mbuo daux gaux weic deix jauv liuz mbuo za'laaic daux gaux guon ziangh hoc fai live saeng aac? Zeiz nyei oc, fin-saeng. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh ganh bun yie mbuo maaih za'eix longx haic, bun yie mbuo duqv buangh yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem Njaaux Fuqv Saeng Die, njaaux yiem Laauc Yaangh Ging-Sou duqv jiex daaih, mbuo za'gengh haiz orn duqv hnyouv camv haic. Ziouv aac, ih mueiz mbuo duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, se daaux nqaang nzutv zunv daaih, yie mbuo zaah mangc longx-longx nyei zaah mangc samx mangc gaax, yie mbuo nyei maengc za'gengh duqv Singx Lingh nqaapv jienv njienx yie mbuo fai mv gaengh. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv muangx jienv dienx taaih nyei mienh fai mv muangx dienx taaih nyei mienh yaac fih hnangv nyei, bun ninh mbuo ndorm sin nziouv hmuangx, bun ninh mbuo zuqc ei Ging-Sou njaaux, weic ninh mbuo nyei maengc ziangh yiem seix zaangc weic ziangh yietc hnoi yietc hnoi zungv jienv Ziouv mingh, bun ninh mbuo za'gengh duqv Ziouv nqaapv jienv njienx ninh mbuo, bun cing benx Ziouv nyei mienh. Taux setv mueiz norm hnoi bun ninh mbuo maiv zuqc Ziouv nqemh, maiv zuqc mingh caux Saadaan yiem hmuangx nyei dorngx, Ziouv aac. Daaux nqaang daaih mbuo aengx juangc jienv, yie mbuo aengx oix juangc jienv daux gaux weic yie mbuo haiz fienx daaih se dorc gorx yiem Alaska ninh duqv, ninh maaih sin zaangc mv kungx yiem benx butv haa butv juangv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv naaiv zorc longx bun dorc gorx nyei baengc, bun ninh haih lorz duqv ndie daaih nyanc, tengx ninh sin zaangc, bun ninh sin zaangc longx henv maaih qaqv daaih, bun kuh yiem wangc siangx. Ziouv aac, mv daan mbaac naaiv mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx zanc naaiv laai fu-saeng jiex daaih ndaangc ninh butv juangv butv haa za'gengh kouv nyei. Liuz mv baac yaac sin zaangc corc mv gaengh longx benx, mv baac aengx maaih ziex nyungc gong daaih, Ziouv nyei gong daaih baeng jienv yaac yiem naaiv dienx taaih nyei gong ziex nyungc za'gengh aqc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor zorc bun laai fu-saeng nyei baengc, bun ninh baengc longx dangx gorn, bun ninh sin zaangc kuh yiem maaih qaqv, aengx maaih dongh wuov Ziouv nyei gong nzangh nzangh yiem jiu-baang. Tov Ziouv ganh tengx jienv nor, bun ninh haih aengx henv maaih qaqv henv zoux jienv Ziouv nyei gong mingh wuov douc. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv yaac fuqv saeng die. Ziouv yaac tengx jienv nor ninh za'gengh mbenc Ging-Sou za'gengh hiuv duqv gorngv Ging-Sou za'gengh aqc haic, baac ninh gengh longc ninh nyei kuv ziangh hoc daaih mbenc Ging-Sou daaih weic njaaux yiem dienx taaih, daaih weic tengx yie mbuo yaac tengx dongh wuov muangx dienx taaih nyei mienh. Ziouv aac, ninh sin zaangc yaac butv hlaax butv juangv nqorngv mbong longh. Tov Ziouv ganh tengx jienv zorc longx bun yaac fuqv saeng die sin zaangc nyei baengc. Tov Ziouv ganh tipv qaqv bun yaac fuqv saeng die, bun ninh sin zaangc wangc siangx maaih qaqv henv weic zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo yaac dongh hnyouv bun mbuo juangc jienv dongh wuov daux gaux mbuo qiemx zuqc nyei jauv mbuo fungx bun Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Yie mbuo dingh hitv kuonx, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac tov Ziouv ceix fuqv njiec bun dongh muonc dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo jorm hnyouv camv jienv faaux, bun ninh haih, bun ninh mbuo sienx wuonv Ziouv camv jienv mingh. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Lorqc laah, laengz zingh meih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv meih longx siepv siepv henv henv nyei, aengx caux laengz zingh cingx daaih fin-saeng yie naaiv orqc. Yie naaiv dengv ndongc mv deix yietc zungv mienh muoz yie naaiv, ih zanc mv baac maaih baeqv lengh lai mienh naaiv dengv laengz zingh fin-saeng mbuo lorqc. Hnangv nor se ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Mienh muoz, dieh norm leiz-baaix hmz aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv orqc laah. Hnangv nor mbuo bye bye deix mienh muoz lingh muonz diuh nzung oc laah. Baengh orn nyei oc mienh muoz. Bye bye. Laengz zingh haic yaac Ziouv Tin-Hungh, bun ganh nyei nduqc dorn njiec taux naaiv baamh gen zuiz-mienh nyei dorngx. Ninh cuotv seix yiem